Щымыӏэр къигъэхъурэ къэхъугъэм хигъахъуэу, гъущӏхэкӏыр игъэӏэсэрэ гъэщӏэгъуэн ищӏу. Нобэ ди хьэщӏэщ скульптор, сурэтыщӏ, адыгэбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ӏэрсэрыжь Гъущӏапщэ Арсен. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъыу дыщэхэ. Сэ Молэ Левент. Тыркум, Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Мы дыздит тхьэмахуэм Эйд махуэ дгъэлъэпӏэн щхьэкӏэ Молэ видео напалъэм, сайтым Эйдым елъытауэ адыгэбзэ уэршэрхэр щедгъэкӏуэкӏащ. Аращи, мы тхьэмахуэм, къакӏуэ тхьэмахуэм, мэрэм махуэм щыгъуэ-щӏэщ махуэщ. Накъыгъэ мазэм 31 махуэр щыгъуэ-щӏэщ махуэм зэрихъум щхьэкӏэ Молэ видео сайтым, напалъэм мы махуэм елъытауэ теухуауэ нэтынхэр утыку итлъхьэнщ жытӏэу аргуэру зы гъуэгум дытехьа хъуащ. Аращи, ныщхьэбэ Налшык къалэм дынэблагъэнущ. Налшык къалэ щыӏэ Псэ жыг фэеплъым зыщӏа утыку илъхьа ди нэхъыжьымрэ дыуэршэрынущ. Аращи, псалъэр куэд сымыщӏу Налшык къалэм дынэблэгъащ жызоӏэ. Фыкъеблагъэ. Арсен, Арсен, уи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу. Сыт ухуэдэ, уигу хъарзынэ, Арсен? Тхьэм и шыкур, зэран диӏэм. Еӏым. Япэкӏэ уи зэманыр къыдэптам щхьэкӏэ, мы нэтыным уеблэгъам щхьэкӏэ гурэ псэкӏэ тхьэразэ ухъу жызоӏэ. Уэри Тхьэм фӏыр къыпхуищӏэ. Мыр уэрэ сэрэ ди ӏуэху закъуэм, мыр лъэпкъ ӏуэхуси. Зэман хуэдгъуэтын хуей. Аращ. Ди нэтыным ипэкӏэ мо хэкум теухуауэ тӏэкӏу дыуэршэрын жызоӏэри, мо кӏэщӏу. Налшык къалэм сыт хъыбар, уэшхи, дунейр хуабэ хъуа. Мы коронавирусым щхьэкӏэ мы илъэситӏ и кӏуэцӏым сынэкӏуфакъым, аращи, хуабжьу ди къэкӏауэ аращи, зэ къалэр хэкур дынэкӏуну си япэкӏэ. Мыри Налшычри мы дунейм щыщу зыгуэрзи дунейм жьы къыщепщари мыбыкӏэ къосым уей. Мыбыкӏи къытхэӏэба а узри нэхъыжьхэм уей хэщӏ, ди нэхъыжьхэмкӏэ хэщӏ дгъуэтам. Ауэ лӏо пщӏэн зэрыхъум хуэдэу тщӏын мыбы хэплъыхь зыри щыӏэкъым, зыри пхуещӏэкъым мыбы. Тӏэкӏу зыпхъумэжу цӏыхухэм уахуэсакъынурази. Ауэ цӏыхухэр нэхъ хуиту дэтщ мыбы фэ фи лъэныкъуэмкӏэ. Куэду ткӏийуэ цӏыхухэр къыщӏамыгъэкӏыу сыту апхуэдэу щытщ, мыбыкӏэ апхуэдэкъым, ауэ зы щӏыпӏэхэм ущыщӏыхьэ сытхэм де а маскэ сытхэр нэхъ зыӏузылъхьи щыӏэ, зыӏузымылъхьи щыӏэ. Апхуэдэ дыдэу ткӏийкъым. Итӏани нетӏэ уэ хэбгъэщащ хьид нэщӏым теухуауэ нэтын ебгъэкӏуэкӏахэт. Сэри сыхуейт мы къыдэплъхэм сехъуэхъуну, итӏанэгъэ пӏалъэ фӏыкӏэ Тхьэм псори дынигъэс. Нэщӏахэм Тхьэм къабылу фӏих. Арази, ари ӏуэхушхуэщ. Иджы мыбыкӏи хъарзынэу екӏуэкӏащ ахэри, хьид махуэхэри ягъэлъэпӏащ. Ди псалъэм щхьэкӏэ ди къуажэ щӏалэхэр фащэ ящыгъыу, шыхэм тесу мэжджытым нэкӏуа. Апхуэдэ хабзи кърагъэжьэжащ. Ари зы щхьэусыгъуэщ уи лъэпкъ ӏуэхухэр узыкӏэлъыплъыжыну, лъэпкъыр бгъэгушхуэну, ахэри зэран къэбгъэсэбэпыну. Аращи, си гугъэмкӏэ абыкӏи апхуэдэ хабзэ гуэрхэр щымыӏэу щытмэ, къэублэн хуейуэ къысщохъу. Сэ сигу ирихьа, си гуапэ хъуа. Сэри си гуапэ хъуащ, Арсен. Нтӏэ, ди нэтыным хуэм-хуэмурэ дыкъеублэнщ арамэ, Арсен. Мы нэтыным еплъхэм хуэзэуэ япэкӏыжэ Арсен и библиографием теухуауэ видео кӏэщӏ цӏыкӏу диӏэщ. Абы кӏэлъыкӏуэу ди упщӏэхэр Арсен дыноупщӏынущ. Гъущӏӏэпщэ Арсен 1303 гъэм Къэбэрдейм, Кенжэ къуажэм къыщалъхуащ. 1321 гъэм Мэзкуу сурэтыщӏ университетым и курыт школыр къиухащ. 22 гъэм езы Суриковым и цӏэр зезыхьэ сурэтыщӏ университетыр къиухащ. И диплом лэжьыгъэм Совет къэралым и сурэтыщӏ академием дыщэ медаль къратащ. Абы и фӏыщӏэкӏэ 91 гъэм Италием стаж щищӏащ. 2003 гъэм Урысейм и сурэтыщӏ зэгухьэныгъэм хагъэхьащ. 2005 гъэм Дунейпсо сурэтыщӏ зэгухьэныгъэм и Урысей къудамэм хыхьащ. А гъэ дыдэм я дыщэ медаль къратащ. 2010 гъэм Урысей академием хыхьащ. 2020 гъэм Некрополь Тана-Экспо гъэлъэгъуэныгъэм и дыщэ медаль къратащ. 1990 гъэм Урысей сурэтыщӏ академием академик цӏэ къыхуагъэфэщащ. Мыпхуэдэ цӏэ Урысей псом скульптор 93-м зэрахьэу аращ. 1991 гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ сурэтыщӏ и цӏэ лъапӏэ къыхуагъэфэщащ. Ныджы ди лъэпкъыхэ мы библиографиер пэжу жытӏэнумэ сэ седжэнут, ауэ уэли сэ седжэхукӏэ сыхьэт ныкъуэ блэкӏынщ жытӏэури апхуэдэ тӏэкӏу ипэ дыгупсысрэ мыпхуэдэ зыгуэр тщӏа хъуаси, аращ мыпхуэдэ нэхъ дызэрыщӏа хъуащ Арсен. Арсен, нтӏэ ди упщӏэхэр дыноупщӏэ дыхуэжэнщ хуит укъапщӏмэ. Дауэ? Арсен, ныщхьэбэ нэхъ дызытепсэлъыхьынур Псэ жыг фэеплъращ, фэеплъынращ. Ауэ мыбы нэмыщӏ утыку къилъхьауэ уи лэжьыгъэхэм я гугъу къытхуэпщӏыну пӏэрэ, Арсен? Псалъэм щхьэкӏэ Псэ жыгыр сэ сызэлэжьым зы лэжьыгъэ закъуэ мыхъуу зы серию макӏуэри, ар илъэс зыбжанэ хъуауэ, пэжым ухуеймэ, илъэс 90 фӏэкӏауэ абы солэжь сэ. Зэрыхъукӏэ адэкӏэ-мыдэкӏэ згъэувыну сытыну зыхуэфащэм де абы и ӏуэху зызохуэри, ар нэхъ утыку иту щытщ, ауэ сщӏащ абы нэмыщӏи мыбдеж Налшыч Фиапщэ Борис и фэеплъыр псалъэм щхьэкӏэ еджапӏэм дэтщ абдеж, Шэру Соня и фэеплъыр, Къэшэж Иннэ и фэеплъыр. Аращ апхуэдэурэ Лермонтовым и фэеплъыр, ари адыгэхэм фӏыуэ и поэмэхэм адыгэхэр фӏыуэ къыхигъэщат, тепсэлъыхьати, зыхуэсри ахэри хуэдгъэувауэ щытащ. Ауэ нобэ зэрыжытӏащи, мис мы Урыс-Кавказ зауэ майм и 91 къоблагъэр и кӏэухри, абы теухуауэ лэжьыгъэ зыбжанэ сиӏэзи, нобэ зэрызэгурыӏуауэ абы дытепсэлъыхьым си щхьэкӏэ нэхъ къызощтэ, си гугъэмкӏэ ӏуэхуми нэхъ хуэгъэза хъунущи, зэкӏэ абыхэм дытепсэлъыхьым ара. Тэмам, Арсен, апхуэдэ тщӏынщ арамэ. Ныджы етӏуанэрей упщӏэри сыноупщӏынщ абы щыгъуэ. Нтӏэ, Арсен, Псэ жыг фэеплъ гупсысэр дауэрэ утыку къихьа хъуа? Мыр уэ езым къэпгупсыса, хьэмэ хасэ е зы гуп къакӏуэу уи пщэ къыдалъхьа? Къэрал унафэм хэта? Псэ жыг фэщӏыкӏэр хэт игъэфэща, Арсен? Пэжым ухуейуэ щытмэ, езы Псэ жыгыр лэжьыгъэ мысту фэеплъу ину сщӏыну апхуэдэу къезгъэжьакъым сэ. Ар япэ щӏыкӏэ мис мы иджыпсту флъагъухэм нэмыщӏ шамотым серамик тыркубзэкӏэ абы къызэрыбгурыӏуэну. Апхуэдэу сщӏыщ абыми, мо мыин дыдэу метрэ хыщӏым хуэдиз хъууи. Мис ар япэ дыдэ сщӏауэрат серамикым, мис мыбдеж зэрыхъукӏэ фэдгъэлъэгъунщ ар иджыпсту. Фогъэлъэгъуэну. Ялъагъурэ? Флъагъурэ мыр, Левент? Зэ, сэ сыздэӏэпыкъунщ ныджы. Да, мис мыращ, мис мыбдеж. Иджыпсту мис мы флъагъу лэжьыгъэра япэ дыдэ сщӏар. Ар 2001 гъэм сщӏауэ щытар. Арати, етӏуанэу мыр езы серамикэм и хабзэкӏэ сщӏар. Мыдрейр етӏуанэу мис мы иджыпсту Налшыч дэт лэжьыгъэр мис къыкӏэлъокӏуэ, ар сщӏащ бронзэм къыхэщӏыкӏауэ. Арати, куэд щӏауэ мыбы зэхьэзэхуэ екӏуэкӏт, Урыс-Кавказ зауэм теухуауэ фэеплъ ягъэувынуи, тӏэу-щэ щӏадзэжурэ ягъэувыӏэу, щӏадзэжурэ ягъэувыӏэурэ екӏуэкӏащ. Итӏанэ къалэм и администрацием иригъэкӏуэкӏт илъэсищэрэ тӏощӏитӏыр къэблагъэт зауэ зэриухми, абы теухуауэ зэ гъэувын хуейщ мыр жари зэхьэзэхуэ ящӏат, лэжьыгъэ зыбжанэ къагъэлъэгъуат. Арати, мис мы псэ жыгыр къыхахат ягъэувыну. Абы зытетри мысту мо шарх, тхыдэм и шарх жо зыгуэр. Ари мимар щӏалэ архитекторым игъэлъэгъуат щхьэхуэу проектуи, мы тӏур зы дывгъэщӏ жари, мис апхуэдэу зыхагъэувэщ абыми компромиссу зы фэеплъ тщӏауэра. Мис апхуэдэурэщ мыр зэрыхъуар. Иджы псэ жыг псалъэр сэ япэ дыдэ здызэхэсхар Анкъара, фи къалэр, фэ фыздэсыра. Бер Хикметрэ Думэныщӏ Ӏэулэдинрэ Анкъара Анадолу музейм жиӏэу мис а археологием теухуауэ музей лъэщ фиӏэщ фэ. Хьэтитхэм я лэжьыгъэ щӏэту абы куэду зысплъыхьащ сэ 2002 гъэм. Арати, мо лэжьыгъэр сщӏат, ауэ и цӏэр тэмэму къызгурыӏуэтэкъым. Арати, Хикмет сыбгъэдишэри, хьэтитхэм ящӏа рельефхэр сигъэлъэгъуа, псэ жыгщ мыр жери. Арати, къызэрыщӏэкӏамкӏэ сэри сщӏат абы пэджэжу лэжьыгъэ, ауэ и цӏэр сщӏэтэкъым тэмэму. Арати, мыбы и цӏэр псэ жыгыу къыщӏэкӏа. Апхуэдэурэ къэдгъуэтыжауэращ и цӏэр. Иджы мыр къызэрыщӏэкӏымкӏэ адыгэм къыдэгъуэгурыкӏуа символ куэд илъэс минитхум аткӏэ зэрахьэу щыта символуращ мыр. Гъэщӏэгъуэнщ ар итӏанэ илъэс минитху дэкӏауэ аргуэру къызэрыунэхужар. Абы сэ зыуи жэуап естыфынукъым ар зэрыхъуар. Апхуэдэу къысхуэкӏуауэра. Ауэ сэ сызыгурыӏуамкӏэ, мы гупсысэр уэ зэрыжыпӏам хуэдэ, Анкара къалэ щыӏэ а музейм а хьэтхэм, хьэтитхэм елъытауэ плъэгъуа фэеплъ а фэеплъ цӏыкӏуращ ара абы. Уэли гъэщӏэгъуэн мыри. Пэжщ, абы тлъэгъуахэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ и щӏыкӏэр. Ауэ а къудамибл хуэдэр къыхощ абы. Ар тӏэкӏу нэхъ жыгым нэхъ ещхьщ, псалъэм щхьэкӏэ. Ауэ сэ мыр щысщӏым сщӏар къудамэхэр лъэныкъуитӏымкӏэ къудамэ блырыблу сатыритӏ докӏуей. Иджы и лъабжьихыр ар псалъэм щхьэкӏэ дедэжь-дянэжьхэм я нэщэну щӏым къыхэкӏри щӏым хыхьэжащ зэрыжиӏэм хуэдэу, анэм и лъэныкъуэмрэ адэм и лъэныкъуэмрэ гъащӏэр къагъащӏэри къызыхэкӏа щӏым хыхьэжауэ, абы ещхьу къудамэри и пкъым къыхокӏри хохьэж. Ебланэр и щхьэм де нэхъ цӏыкӏуу мо къэтӏэпӏыну сыту, мис апхуэдэу щӏэблэщӏэм и нэщэну апхуэдэу щытурат. Мыткӏэ укъеплъу щытмэ, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ бынжэу тху болъагъу абы. Иджы бынжэр а дэтхэнэ ӏэпкълъэпкъми и иммунитетым теухуауэ ӏэпкълъэпкъым зихъумэжыным и ӏэмэпсымурат. Аращи, апхуэди тху хуэдиз тетщӏыхьащ ари мы символым и узыншагъэм теухуауэ. Символым аращ и гъэпсыкӏэр. Сэ къызэрызгурыӏуэм. Аращи, мыр жыгыуи щыткъым, цӏыхууи щыткъым, псэущхьэ гуэруи щыткъым, мыр символуращ, ара узэреплъын хуейр. Гурыӏуэгъуэщ, Арсен. ӏэпкълъэпкъ гуэр хэплъэгъуэну е къэкӏыгъэ ӏэпкълъэпкъ къудамэ е сыт хэплъэгъуэну зыгуэркъым, ауэ мыр символуращ. Ара. Тэмэму узэреплъын. Иджы мыр зэрыхъукӏэ зыужьыныгъэм, лъэпкъым и къэкӏуэнум, мис абыхэм сегупсысу иджы Уеблэмэ, мыхуэдизу ерыщу адыгэхэр щӏэзэуар сыт жыпӏэу щытмэ, щӏэзэуар мис мыра, гъащӏэра псэун щхьэкӏэ, и щӏэблэр хуиту къэхъун щхьэкӏэ. Ара замыхъумэ шы щхьэкӏэ зэуаӏым, а мылъку щхьэкӏи зэуаӏым, псалъэм щхьэкӏэ ӏэщэ щхьэкӏэ зэуаӏым, нэгъуэщӏ щхьэ зэуаӏым. Хуитыныгъэ лъэпкъыр ягъэпсэуну мис аращи, гъащӏэм и дамыгъэ гуэр ахэр щӏэзэуам и дамыгъэурат мыр. Пэжым ухуейм мыхуэдуи къыхощ. Адыгэхэм Европэ лъэпкъхэм зыхуагъэзауэ щытат тхыгъэшхуэкӏэ. Ар алиманыбзэкӏэ тхауэ къагъуэтыжри, урысыбзэкӏэ тэрмэш ящӏыжауэ седжази, абы мыхуэду къыхощ. Пащтыхьыдзэм топсэлъыхь адыгэри, ди псэ жыгыр ягъэкӏуэдыну хуейщ, жери апхуэдэ псалъэуха хэтщ абы. Мис апхуэдэу. Аращи, мыр ара зыхуэтщӏар. Зауэм цӏыхухэр зэресар зы зауэ дыдэу къикӏыу е яукӏа гуэр сыт, мис апхуэдэуращи, сэ зэрыхъукӏэ абы щысхъумэн ӏуэху зесхуауэра. Гурыӏуэгъуэ. Мыбдей лӏыкӏуэ упщӏэм и жэуапри тӏэкӏу уепта хъуащ, ауэ абы и куэпсыр аргуэру дынэупщӏынущ, Арсен. Мыр къызыхэтщӏыкӏахэм, зэрытщӏахэм. Мыр пэжу Арсен. Ныджы сэ сызэрыщӏэмкӏэ 2003 илъэсым Налшык къалэ щыгъэуващ мы фэеплъыр. Мы фэеплъыр сытым къыхэпщӏыкӏа? Къызыхэпщӏыкӏа ӏэмэпсымэм и щхьэусыгъуэр къыджепӏэфын. Иужькӏэ Налшык парк дыхьэпӏэм трагъэувэным щхьэкӏэ и унафэр хэт къищта пӏэрэ? Абы кӏэлъыкӏуэу иджыри зы упщӏэ сыноупщӏынщ. Мыбдей мыпхуэдэ зы фэеплъ фытебгъуам щхьэкӏэ мыарэзыуэ псалъэмакъ къикӏа пӏэрэ? Къалэ ирехъу, нэмыщӏ цӏыхухэм гупхэр ирехъу. Къеблагъэ, Арсен. Аращ, псалъэм щхьэкӏэ мыр абдежым деж щӏэгъэувын хуей хъуар. Хасэр мыр ямыгъэув щӏыкӏэ куэд щӏауэ щӏыпӏэ лъыхъуэт, мыр здагъэувынри фэеплъ дгъэувынущ жари. Дэри къыдэупщӏащ, дэ сурэтыщӏхэм яжетӏар иджыпсту Абазэ утырат. Налшыч Абхъазым хэкӏуэдам я фэеплъыр здэщытыр, ауэ езы хасэм и кӏуэцӏкӏэ зэрымыщӏэныгъэкӏэ мыр хъыбари ялъэмыӏэсу унафэщӏхэм мис абдежым де иджыпсту псэ жыгыр здэщытым де мыкӏэ тӏэкӏу укъакӏуэмэ мэжджытышхуэ яухуэну щӏадзауэ щытат. А мэжджытым пэгъунэгъуу адыгэ тхыдэм теухуауэ музей хуэдэу, адыгэ культурэм и унэ сыт мис апхуэдэу ящӏыну хэтащ, абдей Къэбэрдей уэрамыр щӏедзэри, ахэр ягъэпсыну мис апхуэдэ мурадхэр яӏащ. Абы къыхэкӏкӏэ мы фэеплъри абдей гъэувын хуейщ жари, абдей мывэр яхьри ягъэува, абдей хагъэтӏысхьауэ щытат. Абы сэ си унафэ хэлъым. Арати, зэхьэзехуэр мис мы щӏыпӏэм теухуауэ екӏуэкӏри, аращ ар зэрыхъуар. Езы лэжьыгъэр домбеякъым, бронзэм къыхэщӏыкӏа, метрибл мэхъу. Здэдгъэжар Осетыращ, модэ Владикавказ, абдей зыгъэж дэсщ ахэри. 3.5 мазэм и кӏуэцӏкӏэ дыкӏуэ дыкъэкӏуэжу махуэ къэс жыхуиӏэм хуэдэу зэманым мащӏэ дыдэт къэнари дыкӏуэ зэбми абдей дгъэжауэ щытащ. Аращ мы майм и 91 ирихьэлӏэу дыухри дыгъува. Иджы мыбы теухуауэ мыарэзы къыхэкӏа жыпӏэу щытмэ, арэзы, мыарэзы сщӏэнкъым, ауэ цӏыхухэр зэсар фэеплъхэр нобэ къыздэсым ялъэгъуа фэеплъхэр псалъэм щхьэкӏэ мис мыбы къриубыду, мы къэрал зыхэсым къриубыду Фэеплъхэр сэлат ирехъу, зауэлӏ ирехъу, тхакӏуэ ирехъу, сэ сщӏэмыгъуэрэ. Хэт хуагъэувми, мо а цӏыху теплъэр иӏэу, цӏыхум ещхьу зыгуэрщ ящӏар. Итӏани жыӏэпхъэщ, мис мыхуэдэ ӏуэхушхуэм фэеплъ щыхуэбгъэувым де. Зауэшхуэ, цӏыху куэд хэкӏуэдауэ, псалъэм щхьэкӏэ, зы цӏыху нэхърэ нэхъыбэ ӏуэхум хэту щытмэ, зы цӏыху гуэрым и теплъэ пщӏыу а фэеплъыр щыбгъэувым де, мы ӏуэхум и мыхьэнэр мащӏэ ещӏ, цӏыкӏу ещӏ. А зы цӏыхум теухуа хуэдэу мэхъу япэ еплъыгъуэм. Аращи, мыхуэдэ ӏуэхушхуэхэм хуэбгъэувын хуейр символ. Амыхъумэ зы цӏыху гуэрым и теплъэ сыткъым. Итӏани щӏэупщӏа мы ди зауэлӏхэм я сурэтыр даӏэ, мы адыгэ цӏыхубзым сабий лӏахэр яӏыгъыу даӏэ жаӏэурэ щӏэупщӏа гуэрхэри къыхэкӏащ пщӏэрэ. Ауэ сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ апхуэдэ гухэщӏхэр фэеплъ пщӏыу цӏыхум ягу сыдыхьэнщи, ягу си лэжьыгъэ иризгъэхьынщ жыпӏэу, иджы а цӏыху щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъым уи ӏуэхум теухуа уэ уи щӏэныгъэм уепцӏыжу, уеӏэбыхыу, ар абы къазэрыщыхъум хуэдэу пщӏыуэ щытмэ, зэран уахуэхъуну къысщохъу. Абы ар пэжкъым апхуэдэ ӏуэхури. Сэ сызэреплъымкӏэ ӏуэхур цӏыхум нобэ еплъкӏэ къагурымыӏуэу щытми, итӏанэ мыуэдэ артым, гъуазджэм зыми зыри къыгуригъэӏуэн ӏуэху зрихуэкъым. Апхуэдэ къалэн и пщэ дэлъкъым. Къыдгурыӏуэкъым щыжаӏэм де къыщӏыбгурымыӏуэр нэгъуэщӏ нэкӏэ уоплъри ара. Абы зыгуэр къыбгурыӏуэн хуейуэ уеплъын хуейкъым. Мыуэдэ символым зыгуэр цӏыхум игу къигъэкӏыура е зыгуэрым иригъэгупсысура. Псалъэм щхьэкӏэ мыр сыт щӏагъэувар жиӏэу щӏэупщӏу, адэкӏэ абы теухуауэ зригъэцӏыхуну аращ мыбы и къалэныр. Амыхъумэ зыми зыри къыгуригъэӏуэн хуейкъым. Итӏанэ мы фэеплъхэр зыгуэр щытщӏым де дэ мыдрей псалъэм щхьэкӏэ телевизионым, литературэм, тхыдэм абыхэмкӏэ ямыгъэзэщӏа ӏуэхухэр псори а зы фэеплъым идгъэзэщӏэну дыхуейщ. Ар ауэдэу хъунукъым, ар фэеплъым и къалэнкъым. Аращи, ахэр абы и пщэ дэлъу щытым дэплъхьэмэ, фэеплъыр мылажьэ мэхъури хокӏуадэ. Зэрыхъукӏэ абы Тхьэм дыщихъумащ дэ мы гъуэгум. Аращи, узэреплъын хуейр апхуэдэ нэщ абы. Къикӏри ара. Цӏыхум занщӏэу мыр тӏэкӏу къэӏубжьаи хэтщ, мыр мыхуэдэ хьэ ягъэува жаӏэу. Ауэ псалъэм щхьэкӏэ илъэс зыбжанэ дэкӏа нэужькӏэ къалэ тхьэмадэми мыуэдэу жаӏауэ щытащ ар. Мыр япэщӏыкӏэ цӏыхум яжетӏын хуеящ, хуэдгъэхьэзырын хуеящ цӏыхум. Цӏыхубэр мыр зэрытщӏынум жаӏэу. Амыхъумэ занщӏэу утыку къидгъэувэри, тӏэкӏу мыст ӏэнкун хъуащ цӏыхухэр. Ахэм я гугъар мо зэсам хуэдэ фэеплъ гуэр ящӏыну, мор щалъагъум щыгъуэ занщӏэу езым я символыр къацӏыхужаӏым. Дэ дызэса къэрал зэрысым и щхьэм ещхьу тщӏыну, хамэм ищӏым ещхьу тщӏын хуейуэ къытщохъу. Ауэ дэ езым зы гупсысэ гуэр диӏэщ, зы щӏыкӏэ гуэр диӏэщи, ар къэдублэжын хуей, къэтщӏэжын хуей, къэдгъэсэбэпын хуей сэ сызэреплъымкӏэ. Пэжщ. Тӏэкӏу ипэ утыку исхьа видеохэри нэтынри а 2003 илъэсым а махуэм траха видеот Арсен. Мыри си молей видео архивым иту зы видеот, ари утыку илъхьа хъуащ мыбдей. Нтӏэ, Арсен, мы фэеплъым мы къэрал унафэщӏхэм ирехъу, президент ирехъу, нэмыщӏ хасэ тхьэмадэ хуэдэ ирехъу, гуп тхьэмадэ хуэдэ ирехъу. Хэт нэхъ къыбдэӏэпыкъуахэр? Къыбдэӏэпыкъуахэр Дыкъапщ хъумэ, апхуэдэ цӏэ къызэптыфыну пӏэрэ? Нэхъ къыбдэӏэпыкъуахэр елъытауэ. Мы, нтӏэ, мы зэхьэзехуэр щащӏым щыгъуэ къалэм иригъэкӏуэкӏа къалэ. Арати, а зэхьэзехуэм мыбы Кӏуэкӏуэ Валерэ президенту ари хэтти, пэжым ухуейм мы Псэ жыгыр щалъэгъуам щыгъуэ хужаӏэнур тӏэкӏу ямыщӏэу ӏэнкун хъуахэт. Дигуи ирихь хуэдэщ мысти, ауэ тщӏэӏым, зэи мыуэдэ тлъэгъуаӏым жаӏэурэ къэпсалъэхэм арат жаӏэри. Мобы и псалъэр къищтэщ абыми, мыбы зы мыст гупсысэ гуэр хэлъ, зыгуэрхэр хызолъагъуэ жери, арати, адрейхэми тхьэмадэм мыр щимыжагъуэкӏэ дигу илъыр жытӏынщ жари даӏыгъауэ щыта. Арати, ар зэхьэзехуэтэкъым, ар тепсэлъыхьурат, итӏанэ зэхьэзехуэ ящӏ жюри сыт зыхэсуи, лэжьыгъищ пхырыкӏауэ а щым и унафэ ящӏурат. Пэжым ухуеймэ, адрей тӏур мис а зэрыжысӏам хуэдэу гуауэм теухуат. Гуауэр къагъэлъагъуэу, мис апхуэдэу сытепсэлъыхьынкъым, ауэ къикӏыр арат. Гъыбзэ, гуауэ, мис а лъэныкъуэмкӏэт здэкӏуэр. Ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ мис мыуэдэ гъащӏэм теухуауэ, лъэпкъым и къэкӏуэнум теухуауэ къыхахащ. Иджы Кӏуэкӏуэ Валерэ псалъэм щхьэкӏэ мис мыуэдэ абстракт лэжьыгъэ и фӏэфӏу сыту апхуэдэу зэи зэхэсхаӏым сэ. Абы и фӏэфӏахэр мис а цӏыхум ещхьу сыту мис апхуэдэхэт. Ауэ сщӏэӏым ар къызэрыхуэкӏуар, абы мысту хилъэгъуар. Арати, зэман мис дэкӏащ илъэс пщыкӏух абы лъандэрэ дэкӏа. Аращи, иджы цӏыхухэр зыӏым тӏоӏым къызбгъэдыхьурэ, уей мыр япэм зыхэдмыщӏат, ауэ иджы зэман дэкӏащи, иджы тфӏэфӏу доплъ. Сыту фӏыт мыр зэры мис мыуэдэ мысту зы ӏей гуэрым темыухуауэ, гъащӏэм къэкӏуэнум теухуауэ мы зэрыфщӏар жаӏэурэ цӏыху зыбжанэ къызбгъэдыхьурэ адыгэбзэ гуэрхэр къызжаӏауэ щыта ари. Апхуэди щыӏэ. Щӏалэгъуалэм я дежкӏэ зыри проблемэкъым. Йоплъ. Я мыстым хэт, я гупсысэм хэту къэхъуази, апхуэдэу еплъ. Гурыӏуэгъуэщ. Арсен, ныги ди щӏалэгъуалэхэр зыгуэркӏэ хуэныкъуахэси, зыгуэр хуеящи, Тыркум щыӏэ щӏалэгъуалэхэр мы 91 щыгъуэ-щӏэщӏ махуэм елъытауэ зы видео хуэдэ зы лэжьыгъэ утыку иралъхьащи, кхъа море видео мыр уилъхьэмэ, ебгъэлъагъумэ ди гуапэщ жаӏати, хуит укъащӏмэ, ар утыку излъхьэну сыхуейщ. Кӏэщӏу зы видео цӏыкӏу. Тэмэм, дегъэплъ. Дэгъуэ. Тхьэр арэзы ухъу. Тхыдэм къэхъуахэр игъэкӏуэдым и щхьэусыгъуэр зыщигъэгъупщхэращ. Гууз мыужьыхыр зыщызыгъэгъупщэхэм дэӏэпыкъуэгъу уахэмыхъу, атӏэ гулъытэ ебгъэщӏыным яужь ит. Адыгэ лъапсэрыхымрэ лъэпкъгъэкӏуэдымрэ зыщумыгъэгъупщэ. Арсен, упсэу, хуит укъэтщӏам щхьэкӏэ упсэу жызоӏэ. Нтӏэ, Арсен, тӏэкӏу ипэ и гугъу пщӏащ, ауэ ныгири хэлъхьэну зыгуэрхэр щыӏэ къыщӏэкӏынщ. Мы упщӏэм и жэуапыр тӏэкӏу ипэ уепта хъуащ, ауэ иджыри сыноупщӏыну сыхуейщ мы упщӏэр. Псэ жыгым къиӏуатэр сыт? Зылъагъум къыгурыӏуэн хуейр къыджепӏэфыну пӏэрэ? Къудамэ бжыгъэр сытым къыхэкӏыу блы хъурэ? Тӏэкӏу ипэ уэри жепӏащ, и лъагагъэри метриплӏ мэхъу. Мы блы бжыгъэр и мыхьэнэр иӏэу апхуэдэ зыгуэр, хьэмэ нэгъуэщӏ мыхьэнэ иӏэу пӏэрэ? Абы кӏэлъыкӏуэу сэри зыгуэрхэмкӏэ щапхъэ естыну сыхуейщ. Зы лъэныкъуэр цӏыхум и джазэхэм хуэдэ йолъагъу ар. Джазэхэр мо зыпыту, зы хъуауэ, цӏыхур и ӏэпкълъэпкъыр иубыду хуэдэ, джазэм хуэдэ, ди лъэпкъыр, ди адыгэр иубыду хуэдэ ялъагъухэр хэтщ. Абы пэмыщӏ жыг хуэдэ, ди адыгэ лъэпкъыр жыгым и къудамэхэм хуэдэу, щӏым къикӏыу апхуэдэ жыгым хуэдэу къакӏуэ лъэхъэнхэм, къакӏуэ мыстхьэми нэсыну хуэдэ ялъагъухэри щытщ. Абы кӏэлъыкӏуэу согъэкӏыхь ауэ. Зы лъэныкъуэр адыгэу, зы лъэныкъуэр абазэу, мо адыгэ абхъаз лъэпкъым хуэзауэ мы щыгъуэ-щӏэжь махуэм нэхъ мыс гугъу ихьа лъэпкъхэр нэхъыбэ мыхьэращ зэрыхъуам щхьэкӏэ. Зы лъэныкъуэр абазэу, зы лъэныкъуэр адыгэу апхуэдэ пӏэрэ жаӏэу гупсысэхэр дэкӏащ, зэхэтхащ. Иныкъуэри сэ сыгупсысат. Сэри сыкӏуащ, сэри слъэгъуащ, дапщэу сыхэтащ а щыгъуэ-щӏэжь махуэхэм. Сэри мыпхуэдэ гупсысэхэр сиӏа пэжу жысӏэнумэ. Аращи, мы Псэ жыгым къиӏуатэр сыту пӏэрэ? Япэрауэ, тхьэразэ ухъу. А иджыпсту укъызэрызэупщӏахэр, ахэр щыхьэт тохъуэ мы фэеплъыр зэрылажьэм. Фэеплъым и къалэн нэхъыщхьэр цӏыхур игъэгупсысэнра. Аращи, гу лъыфтагъэнщ, мис мы нэхъ къэрал зылӏ и акъылкӏэ псэу къэралхэм яфӏэфӏкъым цӏыхур гупсысэну. Я мис ауэдэ фэеплъ ящӏхэри, мо уеплъамэ, мис мор цӏыхущ, мыр иӏыгъ, фоч иӏыгъмэ, зауэлӏ, тхылъ иӏыгъмэ, тхакӏуэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, е абы тепщэгъуэ зиӏа гуэрым и сурэт ящӏри, е шым тесу, е зыгуэру мо мысту, дауэ жысӏэн, зэрыщымыта гуэрурэ ящӏри, тхьэпэлъыт мыст гуэрурэ кърахьэкӏ. Ауэ сэ сызэреплъымкӏэ, дэтхэнэ зы фэеплъри щхьэусыгъуэу щытын хуейщ, дэтхэнэ зы скульптурэ, зы лэжьыгъэри цӏыхур игъэгупсысэну, цӏыхум и щхьэр игъэлэжьэну. Аращ абы. Адэкӏэ цӏыхур езыр щӏэупщӏэжынщ, мыр зытеухуа сытри, а тхыдэри иджынщ, абы теухуа тхылъхэри зригъэщӏэнщ, сэ сщӏэрэ уэрэдхэри, усэхэри щӏэупщӏурэ мысхъун. Ар зэӏым тӏэуӏым си нэгу зэрыщӏэкӏар. Псалъэм щхьэкӏэ, Хьамбург къикӏри Вульф Кёпке жери къэкӏуащ мыбы. Илъэсищэрэ ныкъуэрэ щрикъуам зауэр зэриухрэ конференцэ университетым ящӏати, ар Истамбыл щыӏэу а фэеплъыр Карталым щыӏэр илъэгъуат Псэ жыгри. Гамбург мазитхукӏэ гъэлъэгъуэныгъэ ищӏащ абы, адыгэхэм теухуауэ, мазитхукӏэ екӏуэкӏа. Арати, мы Псэ жыгыр фӏэгъэщӏэгъуэн хъуагъэнщ, сыкъилъыхъуэщ абыми, мыдей тэрмэшыр къигъэпсалъэри дызэхуэзэри зыкъомрэ дызэпсэлъа. Абы жиӏаращ, мыр жиӏа фэращ, жиӏа зи символыр. Фэращ жыхуиӏэр илъэс минитхукӏэ хьэтхэм щыщӏэдзауэ, адэ илъэс минитхум адэкӏэ, минибл, миний сэ сщӏэрэ. Иджы мы абазэм и лъэныкъуэ, мыр адыгэм и лъэныкъуэ жыхуэтӏэр, мы символыр къыщежьам щыгъуэ абазэри адыгэри къызытекӏа а лъэпкъыр, а зылӏырат, сэ сщӏэрэ. А тӏур къызытекӏар иджыри абазэуи адыгэуи иугуэшатэкъым ар. Абы щыгъуэ щыӏащ мы символыр, мы псэжыгыр. Арази мыр тӏуми зэхуэдэу дыдейщ. Мыр абазэми ейкъым, адыгэми ейщ, абазэми ейщ, адыгэми ейщ. Абы щыгъуэ гурыӏуэгъуэу жысӏауэ пӏэрэ ар? Зыхэкӏыным ипэкӏэ къэунэхуа символщ мыр. Арази хьэуэ апхуэдэ зыри къизгъэкӏакъым мыр къудамитӏыр, лъэныкъуитӏыр, сатыритӏыр, анэмрэ адэмрэ я лъэныкъуэращ. Дэ псалъэм щхьэкӏэ адыгэм нобэ къыздэс дыкӏэлъоплъ зэрыхъукӏэ, а блым нэс ди благъэ къэдмышэну, дэмыкӏуэну. Аращи, ар зыхэмызэрыхьу, лъыр благъэм теухуауэ, абы кӏэлъоплъ апхуэдэ гуэри хэтщ абы, ари ящӏэжын хуэдэу, ари хэтщ. Абы нэмыщӏ метрибл щӏэхъур метрибгъуу дыгъэщӏ жери мимар къыздэлэжьа архитекторым къыхилъхьат мырауэ а щӏыпӏэ ар здэщытыр апхуэдэу щӏыпӏэшхуэкъым. Тӏэкӏу иныӏуэ хъунути, сэ хуэзгъэфэщар а метриблыра и инагъыу, абдей щӏыпӏэм нэхъ езэгъыну. Аращ, амыхъумэ мыст. Ауэ блы бжыгъэр адыгэми и гупсысэхэм, и тхыдэхэм зы фӏы гуэрым и нэщэну къыхощ, ар пэжщ. И фӏэфӏщ адыгэм а блы бжыгъэр. Ара зытеухуар. Уэстыфауэ пӏэрэ жэуап? Зыгуэр дэбгъэхуа? Сызгуращ, Арсен, сэ. Нтӏэ, гупсысэ къызэптащ, ауэ уэ уепта щапхъэхэри икъукӏэ сигу ирихьащ. Дауэ жыпӏэмэ, мыстыр цӏыхур еплъымэ, ар псалъэм папщӏэ мо фащэ щыгъыу зыгуэр зы фэеплъ хуэдэ зыхуатэмэ, мы тӏэкӏу ипэ сыкъабжыкӏа а гупсысэр цӏыхум и щхьэм къакӏуэнутэкъым. Мыра пӏэрэ, ара пӏэрэ хуэдэ упщӏэхэр и щхьэм къакӏуэнутэкъым. Уэ зэрыжыпӏар пэжыгъэщ, пэжщ, нтӏэ. Мы Левент, мыр цӏыхум къазэрыщыхъур а цӏыхум ещхьу пщӏыныр нэхъ гугъуу къащохъу, нэхъ мысту лэжь. Ар нэхъ гугъу. Ар пэжу Арсен, нэхъ тыншщ. абы теухуа упщӏэр иджыри сынэупщӏынущ. Нтӏэ, къысхуэгъэгъу. Арсен, Истамбыл къалэм мы Псэжыг сериалым хэту Картал районым Псэжыг и фэеплъри утебгъуащ. Мыбы щыщ, мыбы елъытауэ тӏэкӏу дыуэршэрынщ. Абы кӏэлъыкӏуэу мыри сынэупщӏыну сыхуейщ. Мы Картал утебгъуа фэеплъым нэмыщӏ, Тыркум нэмыщӏ утебгъуа ущӏа фэеплъхэр урысыбзэ сынхэр щыӏэ пӏэрэ? Арсен, къысхуэгъэгъу, ныджы ди лъэпкъэгъухэ мыстыри жесӏэну сыхуейщ. Арсен хуэзэуэ упщӏэ фиӏэмэ, мыри и жэуапыр къыдэптымэ ди гуапэщ хуэдэ упщӏэхэр фиӏэмэ, мы лайв мессенджер жытӏэ мыстым дей фытхэмэ, программэм и ухыпӏэм дей фи упщӏэхэр Арсен хуэдгъэзэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Араси упщӏэ фиӏэ хъумэ, хуеймэ тыркубзэ, хуеймэ адыгэбзэ фытхэмэ, ахэр Арсен дынэупщӏынущ, хуэдгъэзэнущ. Аращи, къысхуэгъэгъу, еблагъэ Арсен. Мы Истамбыл щытщӏа фэеплъ псэжыгым кӏэщӏу и тхыдэр Картал хьэблэм илъэс зыбжанэкӏэ симпозиум ирагъэкӏуэкӏащ мармэрым, мывэм теухуауэ. Дунейм мыст цӏыхуипщӏ кърашурэ илъэс зыбжанэкӏэ абдей лэжьыгъэ ирагъэщӏт, махуэ тӏощӏрэ зырэ ирату, и ӏэмэпсымэ сэ сщӏэрэ, здыщӏэсын, ишхын, сыт абы теухуауэ ахэр дэгъуэу псорикӏи зэгъэпэщауэ. Арати, етӏуанэу екӏуэкӏам мис мы псэ жыгыр яхуезгъэхь сэбми къащтащ мыр. Ауэ мыр къызэращтар скульптуруращ, лэжьыгъэу. Урыс-Кавказ зауэм теухуа фэеплъ сыт апхуэдэ зыри хэтаӏым. Мис мыр фхуэсщӏыну жысӏэри езгъэхьри, дэгъуэщ жари, къащтэри а цӏыхуипщӏым хиубыдэу сэри сыкӏуэ зэбми, мис мыр дгъэзэщӏа хъуа. Пэжщ, махуэ тӏощӏрэ зыр тӏэкӏу мащӏэщ, мыуэдэ мыр метрищ и инагъыу, мывэм нэхъ ин дыдэу арат абы къуатынури, нэхъ ин дыдэр къащтащ сэ. Си гъусэхэми къызэупщӏауэ щытащ, Румынием сытым хамэ къэралхэм къикӏауэ щӏалэ си гъусэм мыбы елэжьхэм. Езыхэм моуэ мыин дыдэу тыншу ящӏын гуэрхэр зэлэжьри. Уа къуэш, жаӏа, мыр зи инагъхэр пщӏа, жаӏа мыбы. Дэ итӏанэ адрей симпозиумхэм дыкӏуэмэ, мыбы ин ищӏащ, фэри фщӏы жаӏэнурэ къыджаӏэнущ, жаӏати, бгъэдэсшэ зэбми, мыстэ мо тедзауэ ди лэжьыгъэр щытт абдей. Езгъэлъэгъуа Налшыч дэтыр, Истамбылакӏуэ фэеплъыр, ӏуэхуу зытетыр къагурызгъаӏуэри, мыра сӏа, мыр мыбдей фэеплъу згъэувыну си мурадщ, мис мыуэдэ ди лъэпкъым и щхьэм кърикӏуа ӏуэхум жысӏэри. Уей, атӏэ къуэш къытхуэгъэгъу, пщӏаӏым, зыгуэркӏэ сэбэп дыхъуным дыбдэӏэпыкъунущ, жари, ахэр къызжаӏэ зэбми, апхуэдэу си гуапэ ящӏри селэжьауэ щыта. Пэж тӏэкӏу тыншу делэжьауэ пхужыӏэнукъым, ара зэрыжысӏащи, махуэ тӏощӏрэ зырэ къуитура, гъэмахуэ курыкупст, и хуабэгъуэт. Арати, зэрыхъукӏэ тщӏащ. Мыбы иджы мы лэжьыгъэр сыуха нэужькӏэ абы куэду къысхуэсакът. Осман Гюду жари абдей Картал хьэблэм икӏи и мыстхьэм беледиями хэтщ, ар депутату сыту хэтащ а зэманым. Езыр ӏэщӏагъэкӏэ архитектор, мимар лъэщ, телевизионми мыстхьэри иригъэкӏуэкӏыу, нэтынхьэри иригъэкӏуэкӏыуи, хыхьэхэкӏ иӏэу щӏалэ лъэрызехьэ. Мыбы сызэрелэжь лъандэрэ сыщыхыхьэнум щыгъуи сытми и нэӏэ къыстетащ. Абырэ сэрэ дызэгурыӏуа, мис лэжьыгъэр къыфхуонэ, иджы илъэсым и кӏуэцӏкӏэ зэрыхъукӏэ мыр къэралым Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъу къэралым къегъэщтауэ щӏыпӏэ хуэфэщэн егъэгъуэтауэ майм и 91 къакӏуэм зыӏутхымэ хъунущ жысӏэри, апхуэдэу дызэгурыӏуати, уей лӏыгъэшхуэ зэрихьэу абы къыдэӏэпыкъуахэм сэ я цӏэ сщӏэӏым, ауэ куэду абдей япэщӏэтащ, мы щӏыр зытрагъэувар ар Истамбыл и мэрышхуэрат зейр, Картал мэрым ейтэкъым мы щӏыр. Арати, уей лӏыгъэкӏэ фӏагъэувам абдей. Пэкӏум щӏидзэну зы сыхьэт иӏэу тшэри дгъэувауэ щытащ, абы махуэ псом дежьу дыщыса я унафэм. Арати, мы ди щӏалэхэр текӏуэ зэбми, ар здыхуей дыдэм дей дгъэувауэ щытащ. Арази, ар ехъулӏэныгъэу къызолъытэ Истамбыл мыхуэдэу мыр уегупсысу мыхуэдэу сщӏынщ, мыр мыбдей езгъэгъэувынщ, сыт жыпӏэу къепхьэжьу пхузэфӏэмыкӏынри хэлъщ. Мыр Тхьэм апхуэдэу зыхуигъэхъуауэращ пщӏэнэ. Ауэ пэжу дэрикӏи зэрыхъукӏэ дыщхьэхаӏым. Мыуэдэ етӏуанэу ӏэмал димыӏэжынри хъунут Истамбыл адыгэм фэеплъ худэдгъэувэнуи мы ӏуэхум аращ зыхуэхъуа Тхьэм и шыкуркӏэ. Иджы мис мы гъэм пандемие тӏэкӏу зэран хуэхъуа абы, ауэ мэрыщӏэ тетщи, абы и пэм тетари куэду цӏыхуфӏт, фӏыуэ дыкъилъагъуу, мы сурэт зыщӏхэри адыгэхэри апхуэдэу ифӏэфӏу Алтынок Оз жари цӏыху хъарзынэт. Иджы къытеувари Сэ зэрызэхэсхамкӏэ, мис хасэхэр ириджэри къажриӏащ, мыхуэдэу мыр иджыпсту зэщытыр зэхэзекӏуэ хъуащ, ар мо кхъухьэ, кхъухь, кхъухьэпӏэ мыст гуэру щытщ, ари япэм зыри кхъухь зекӏуэтэкъым абдей, иджы кхъухьэр къыӏухьэу ящӏынущи, бырсыр хъуну, зэхэзекӏуэ хъунущи, мис мыбдежым де мо тӏэкӏу метрипщӏ уӏэбэмэ парк дэгъуэ щӏедзэри, мис мыуэдэ мыстыр яхуэдгъэхьэзырауэ, мис иджыпсту флъагъу теплъэр, мис мыуэду проект тщӏауэ, ар яхуедгъэхьащ. Иджы а Осман Гюду дыдэр, мыдрей хасэ, Баларбаши хасэ сытхэм мис ахэр йолэжь абы, мис мыр яухуэну. Мы гъэм зэфӏэкӏагъэнщ, ауэ дыщыгугъынщ, мы узри тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏ хъууэ мыхэри зэфӏэкӏыну. Аращ. Иджы мыбы мис мы и дэкӏуеипӏэр мыбы псалъитӏ хужысӏэну сыхуейт. Мы майм и тӏощӏрэ зыр зэрекӏуэкӏыр псалъэм щхьэкӏэ адрей дэтхэнэ лъэпкъми и мис мыуэдэ гуауэ сыт щыгъуэм теухуауэ зэрырагъэкӏуэкӏым хуэдабзэщ. Мыбыкӏи мобыкӏи удз гъэгъа сыт зыгуэр яхь тралъхьэ, зыгуэрхэр къапсэлъ сыт, ауэ сэ мы ӏуэхум сызэреплъымкӏэ, мис мы мис мыбы иджыпсту мыр зытет дэкӏуеипӏэхэр, мис мы зэрыфлъагъум хуэдэу спиралу щӏауэ, мис мы иджыпсту мыстыр щӏэгъанэ. Мис мыр зэрыфлъагъум хуэдэу майм и тӏощӏрэ зым мис мыуэду тхьэмадэм иришажьэрэ, къекӏуэлӏахэр абдей къэкӏуахэр мис мыуэду дришейрэ дэкӏуеипӏэм и бгъум тету, мис псэ жыгым и гупэм де нэса нэужькӏэ зыкъигъазэрэ дэкӏуеипӏэм и кӏуэцӏымкӏэ тету къехыжмэ, иджы ар къызыщыбгъэхъумэ, псори а махуэм къекӏуэлӏахэр чэзуурэ мис мыуэду дэкӏуей къехыжым зыкӏэлъхьэпыту, мыр зы удж гуэр мэхъу, удж жысӏэр къафэмыстураӏым, ауэ и лэжьыгъэр. Аращи, мис мыуэду щыдэкӏуейм де псэ жыгым сэмэгур ириту ди хабзэм гуауэ мис зыгуэр дыуэщӏ сыт дыщыдыхьэм де сэмэгураз щыгъуэри, сэмэгур епту докӏуей, псэ жыгым де зыбогъазэри, ар гуауэу докӏуей, зыбогъазэри ижьыр ибот псэ жыгми, гуапэу укъохыж. Арази щыдэкӏуейм де хэкӏуэдахэм, псалъэм щхьэкӏэ щхьэж къызэрыгурыӏуэм хуэдэу, тхьэ яхуелъэӏун, я псэхэр тыншыну, зигъазэу къыщехыжым де ди лъэпкъым и къэкӏуэнум, и щӏэблэм щхьэкӏэ тхьэ елъэӏун. Арази мыхуэдэ ӏуэхухэр сэ къызэрыщыхъумкӏэ, си гугъэмкӏэ нэхъ дауэ сӏын, нэхъ лэжьэну къысщохъу. Итӏанэ мыри пщӏарэ, уеплъыну теплъэкӏэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр мэхъу. Нобэ пэжыр жыпӏэу щытмэ, зы гъэщӏэгъуэн гуэр цӏыхум ямылъагъуу щытмэ, мыр мыращ, ари блокӏ. Ауэ мыхуэдэ гуэр зылъагъум мыр зиӏысыр сыт жиӏэнущ. Фэеплъым щхьэкӏи мыр зиӏысыр сыт жиӏэнущ махуэ къэс. Майм и тӏощӏрэ зым мыхуэдэ ӏуэхур щилъагъум де мыр зиӏысыр сыт жиӏэнущ. Щӏэупщӏэнщ. Псалъэм щхьэкӏэ телевизион сытхэм къыщагъэлъагъуэм де цӏыхур блэкӏынукъым абы. Мыхэм мыхуэдэу щӏащӏэр сыт жиӏэнущ. Хэти ирехъу ар. Аращи, мыхуэдэ гуэрхэр къэдгъэсэбэпу дымылажьэу щытмэ, мыхэр дымыщӏу щытмэ, тщӏар ныкъуэ зыгуэрурэ мэхъу. Аращи, мис мы ӏуэхур ябгъэдэслъхьэнут цӏыхухэм дяпэкӏэ, псалъэм щхьэкӏэ мис мы кварталыр реконструкция щащӏым де, мис мыуэду ящӏу Мыр хьэзыр хъуа нэужькӏэ, мис мыхуэдэу майм и 91-ри ирагъэкӏуэкӏыну захузогъазэ. Ара. Си гугъэмкӏэ иджы абы къэкӏуа цӏыхухэр зэрекӏуэкӏыр да къокӏуэри йоплъри зыбгрокӏыж, къыжраӏэм йодаӏуэри. Ауэ езыхьэм зыри халъхьэкъым икӏи хащӏыхькъым. Мо зыри ямыщӏауэ сыту, мо я ӏуэхур ныкъуу зыгуэру зыбгрокӏыж, я гур ныкъуу. Ауэ мыхуэдэм де псори зэхуэдэу ӏуэхум хэтауэ, гупсэхуныгъэ гуэр ягъуэтауэ, я губампӏэр дахауэ, гуауэр тӏэкӏу ягъэбэяуауэ апхуэдэу зыбгрыкӏыжыну къысщохъу. Арази мыдрей хамэхэми гулъытэ гуэр хуащӏыну къысщохъу мыбы. Гулъытэ хуащӏу щытмэ, къацӏыхун, щӏэупщӏэн, дэри нобэ ӏуэху куэд дгъэзэщӏэн хуейуэ ди пщэ дэлъси, ари нэхъ тыншу къыдэхъулӏэнщ, Тхьэм жиӏэм. Си гугъэщ апхуэдэу. Тхьэм жиӏэм. Мы упщӏэм зыгуэр иджыри зы упщӏэ хэлъхьэну сыхуейщ, Арсен. Тӏэкӏу иужь мы Псэжыг сериалым кӏэлъыкӏуэ фэеплъхэм теухуауэ иджыри зы гупсысэ уиӏащ, абы теухуауэ упщӏэ сыноупщӏынущ, ауэ. Мис Псэжыг япэрейуэ мыстым Налшык къалэм, мыпхуэдэ етӏуанэрейуэ мыстым Истамбыл Картал районым утыку итлъхьа хъуащ. Псалъэм папщӏэ, мыбы зэщхьэкъабзэ мыхъум, мыбы гъунэгъу тӏэкӏу ипэ сурэтымкӏэ къегъэлъэгъуат ди къуэшыр. Адрейхэр кӏэ ирехъу. Мо Тыркум адрей къалэхэм абы кӏэлъыкӏуэу адыгэ дэс, адыгэ щыпсэу адрей къэралхэм мыпхуэдэ зыгуэрхэр дытедгъуэфыну, мыпхуэдэ зыгуэрхэр жаӏэмэ цӏыхухэр унэблагъэфын, мыпхуэдэ зыгуэр дэри унафэ дыкъащтауэ гупсысэ диӏащи, мыпхуэдэ зыгуэр тӏыщыфын хуэдэ зыгуэр жаӏэмэ, жаӏэфыну, апхуэдэ зыгуэрхэр ущӏыфыну нэужьым. Мыбы мы нэтыным ет зыгуэркӏэ мыпхуэдэ гупсысэ хасэ ирехъу, нэмыщӏ гупхэр ирехъу, апхуэдэ гупсысэ яӏэмэ, ахэм щхьэкӏэ мы упщӏэри уэстыну сыхуеящ, Арсен. Захуэщ, мыр мы Псэжыг сериер зытеухуар мис мы Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэдам я фэеплъщи, дэнкӏэ адыгэр мо дауэ жысӏэн нэхъ зыхэсу здэщыӏэхэм, ар мо Израилыр ирехъу, Иорданиер ирехъу, Сириер ирехъу, мис мы Тыркум нэхъыбэу здисыр Тыркурази, къалэ нэхъыбэу адыгэ здыдэсым, нэхъ сэ сщӏэрэ зэфӏэкӏ здаӏэхэм, нэхъ пщӏэ здаӏэм фэеплъ ягъув, нэгъуэщӏ гуэрхэри фэеплъ гуэрхэри ягъув. Ауэ и нэхъыбэм зытеухуар хэщӏыныгъэ гуэрым е гуауэм е и щхьэр мо мысту фащэ тӏэкӏу щыгъыу сыту зыгуэр ящӏри абыкӏэ зэфӏокӏ. Сэ мыр зыкъомым ялъызгъэӏэсауэ, псалъэм щхьэкӏэ Израилым Кфар-Камэ сыкӏуэри я тхьэмадэм сепсэлъауэ щытащ. Пщыкӏущ гъэм. Абы сикӏри Иорданием сыкӏуэри хасэ тхьэмадэм сепсалъэри сыгурыӏуащ уэдэ псэжыг ягъэувыну. Тыркуми къалэ зыбжанэм мис Къайсэр псалъэм щхьэкӏэ щӏалэхэми зэрахуэ апхуэдэ ӏуэху. Мэрам йопсалъэм уэду дгъэувыну сытыну жари. Анкара зэ срагъэблагъэщ абы илъэс зыбжанэ ипэ, абы Ешамкент хьэблэм хасэм унэ къратащ, адыгэ хасэми. Мис абы и гупэ мо парк хуэдэу щытщи, дэ псэжыг дгъэувынущ жари срагъэблагъэри абы и прожер сытхьэр тщӏат. Ауэ сщӏэкъым абы итӏанэ мылъкукӏэ сыткӏэ, апхуэдэуи мылъкушхуэтэкъым, ауэ зэкӏэ зытеувыӏауэ щытщ. Яужьхэм абы я тхьэмадэхэми зехъуэжри, дэнкӏи аращ. Дэнкӏэ сепсэлъами, хасэм я тхьэмадэхэм зехъуэжри, къытеувам сэ махуэ къэс уей адыгэ зэрыс къэралым къэскӏухьурэ семыпсэлъэфыну. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, зыгурыӏуэныгъэ ядэпщӏылӏар зэӏэпахыу ягъэзащӏэу апхуэдэ гу лъыстаӏым зэкӏэ. Нью-Джерси хасэ щыӏэм си ныбжьэгъу щӏалэ езыр абы щыщ, езым и мылъкукӏэ сыткӏэ псори иригъэщӏыну гурыӏуэ зэбми, сэри визэр, Америкэм и визэр тыншкъым къыдэпхыну, псалъэм щхьэкӏэ, Урысейм уикӏыу. Абы илъэсищкӏэ сыкӏуэ хъуну визэ къыдэсхати, уей, абы и тхьэмадэр зихъуэж дызыгурыӏуари, уей, илъэсищыр ягъэкӏуам. Иджы зыри хуейтэкъым, къакӏуи щӏы жаӏэну арат зыхуейр. Нэгъуэщӏ зыкӏи дащыгугътэкъым. Ауэ уей, а тӏэкӏур жамыӏэфа. Иджы ар къызыхэкӏыр сщӏэкъым. Аращи, зэкӏэ апхуэдэ зыхэщӏыкӏ, апхуэдэ зэфӏэкӏ, а псори зэгъусэн хуей, ахэр зэщӏэн щхьэкӏэ диӏэкъым. Мис мы лэжьыгъитӏыращ хъуар. Иджы мы серием теухуауэ тӏэкӏу вжесӏэнурат. Мыр иджы мы Псэжыг серие зытеухуар мыращ, Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъщи, мыр къалэ зэмылӏэужьыгъуэм, республикэ зэмылӏэужьыгъуэм, къэрал зэмылӏэужьыгъуэм я инагъкӏэ, материал къызыхэщӏыкӏамкӏэ, итӏанэ материал къызыхэпщӏыкӏ къэс, материал къэс зы бзэ гуэр иӏэзи, ахэр а бзэр пцӏыхуу зэбгъащӏэу пщӏын хуейщ, мис мы нетӏэ кърилъхьа мыстхьэм серием теухуауэ материал къэсыхункӏэ езым и теплъэм зехъуэж. Аращи, мис ар къэдгъэсэбэпу мы Псэжыг сериер мыс тщӏыну аращ гупсысэ мыбы хэлъыр. Мыр иджыри жыӏэпхъэщ, мыр мы методологие, мы мис мы щӏыкӏэр мыбдей Къэбэрдейм къэунэхуауэ, мис мы ди ныбжьэгъуфӏ Црым Руслан аращ, ар къыхилъхьащ абы. Мыр нобэ адыгэм артым и хэлъхьэныгъэ нэхъыщхьэу жыпӏэ хъунущ. Мис мыуэдэ серие гупсысэ, мыуэдэ лэжьыгъэ. Сэ абы и мис мы си ӏэщӏагъэм теухуауэ абы хуэгъэза ӏыхьэр къыхэсхауэ, ар хэсшауэ згъэзащӏэура. Мыр куэд къызэщӏеубыдэ мыбы, ауэ си ӏэщӏагъэм теухуауэ, мис мы материал зэмылӏэужьыгъуэм теухуауэ мис мы ӏыхьэр сэ согъэзащӏэ. Аращи, мыри адыгэм, адыгэбзэм къыхэкӏыу, адыгэ хабзэм къыхэкӏыу зы еплъыкӏэ гуэрщ. Мыр нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыӏэм, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм яӏэм. Итӏанэ артым и тхыдэм мыхуэдэ зэи къэхъуаӏым, зы ӏуэхугъуэм зы символ хуагъэуву, мыуэду къэрал зыбжанэм и инагъкӏэ, и материал къызыхэщӏыкӏамкӏэ зэмыщхьу, ауэ символыр зыуэ къэнэжу, псэжыгыу. Ари артым гъэщӏэгъуэн гуэр хъухукӏэ нэхъ лэжьыгъэр нэхъ пхырыкӏыну, нэхъ цӏэрыӏуэ хъуну, нэхъ къацӏыхуну щытщи, лэжьыгъэр нэхъ къацӏыхухукӏэ мы сурэтыр дэ ди ӏуэхури нэхъ цӏыхум яхэпщауэ хъунущ, аткӏэ-мыткӏэ цӏыхум нэхъ къацӏыхунущ. Иджы пэжым ухуеймэ, мыхуэдэ артым кӏэлъыплъхьэр, телэжьыхьэр, тепсэлъыхьэр нэхъ зыгуэр къызыгурыӏуэ, зыгуэрым егупсыс цӏыхухьэра, къызэрыгуэкӏ цӏыхукъым. Мы дунейм зи псалъэ зыгуэр пхырыкӏ цӏыху щепсалъэ егупсысхьэри, ахэм я зыгуэркӏэ гулъытэ хуащӏу щытмэ, мыбы хуащӏа гулъытэри лъэпкъым лъысынущ. Аращи, ди ныкъусанхэр дгъэзэщӏэну зыгуэркӏэ мыбы псори хуэгъэзэщӏэнукъым, ауэ тӏэкӏу нэхъ тынш хъуну пӏэрэ жызоӏэ. Мыхьэр зэдгъэпэщмэ, дызыгурыӏуэу, зы щӏыкӏэ гуэр къатщтэу. Къалэ зыбжанэм ягъэуващ зауэм хэкӏуэда мис мы фэеплъхэр. Солъагъу сэ ахэр, ауэ псалъэм щхьэкӏэ мылъкукӏэ мы сэ згъэлъагъуэм нэхъыбэ текӏуэдэнукъым. Ауэ цӏыхур зэсар апхуэдэ гуэрзи зэсам хуэдэу ягъэув. Иджы абы икӏи уегупсын хуей, ухуэсакъын хуей, ар зы ӏей гуэрым, зы лӏэныгъэ гуэрым, зы хэщӏыныгъэ гуэрым теухуауэ апхуэдэ гуэр къигъэлъагъуэу щытмэ, ар махуэ къэс зылъагъу лъэпкъым и гур хэхъуэну. Хэхъуэнукъым икӏи ар хущхъуэ хуэхъунукъым. Арази, ахэм куэду дегупсысын хуей. Мыр сурэт цӏыкӏукъым, пщӏэрэ? Ухуейм блыным фӏэплъхьэу, ухуейм къыфӏэпхыжыну. Мыр фэеплъщ. Мыр зэ ягъэувамэ, илъэс минкӏэ щытынри хэлъщ. Махуэ къэс е и сэбэп екӏынущ, е и зэран екӏынущ. Мыбы щӏэныгъэ убгъэдэмылъмэ, ухэмыӏэбэм нэхъыфӏщ. Мыр зыгъэувхэр хъарзынэу цӏыху щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ диӏэ дэ мы Къэбэрдейм и закъуэу цӏыхуипщӏым нэс щопсэу я гупсысэкӏэ, я лэжьыгъэкӏэ умыукӏыту дунейм дэнэ ухуейми, дэнэ щӏыпӏэ ухуейми утыку урихьэну. Тыркуми апхуэдэ щыӏэ. Ауэ ахэр зэи хагъэхьэкъым. Жюриим е зы щӏыпӏэ щӏэупщӏ, абыхэм еупщӏым. Езыхэм къагурыӏуэм хуэдэу машэри зэфӏагъэкӏ. Е мэрым игу ирохь жаӏэ, е хасэ тхьэмадэм игу ирохьри, мис аращ жари. Абы уегупсысын хуей, игу ирихьыракъым ӏуэхур здэщыӏэр. Сэбэп хъун, зэран хъун. Гупсысэ тӏэкӏу кӏыхь зыщӏам схуэбэгъуэн. Арсен, си макъыр узэхэпхрэ? Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэу зэхызох. Тэмэм, макъыр кӏуа хуэдэ къысщыхъуаси. Хьэуэ, зэхызох. Тэмэм, Арсен. Нтӏэ, сэ сызыгурыӏуамкӏэ, Арсен, уэ нэхъ ди адыгэ культурэм, ди лъэпкъым теухуауэ, ди лъэпкъым хуэзэуэ фэеплъхэр утыку иболъхьэ. Псалъэм папщӏэ, уэри зэрыжыпӏаси, мо къафэ, сэ дэ нэмыщӏ зыгуэр апхуэдэ иджырей зэманым нэхъ тыншу ящӏым хуэдэ фэеплъхэр утыку уэмылъхьэу ди лъэпкъым хуэзэуэ гупсысэхэр ириту, цӏыхухэм еплъмэ, упщӏэхэр и щхьэм къакӏуэ, апхуэдэ фэеплъ куухэр жысӏэнщ, фэеплъ гупсысэ куухэр иӏэу, мантык куухэр илъу, иӏэу фэеплъхэр бощӏ сэ сызыгурыӏуамкӏэ, Арсен. Аращи, аращи, Арсен, ди адыгэ лъэпкъым хуэзауэ мы илъэситӏ, илъэсищ ипэ аргуэру зы фэеплъ фытебгъэуауэ слъэгъуащ, зэхэсхащ. Абы елъытауи упщӏэ сиӏэнущ. Дызытепсэлъыхьынур Къетыкъуэ тӏуащӏэм щыпщӏа фэеплъым и хъыбари къыджепӏэмэ ди гуапэщ, Арсен. Фэеплъым и мыхьэнэр сыт? Ар дауэрэ утыку зихьа хъуа? Мыр, Левент, уэ зэрыпщӏэщи, зы илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ ипэкӏэ мы мис, мис, мис хъарзынэу богъэлъагъуэ. Цӏыхухэр мы къэралыр, совет къэралыр тӏэкӏу нэхъ тӏасхъэ щыхъуам, цӏыхухэм зы информацие гуэрхэр къарыхьу щыхъуам щыгъуэ, мис мы Къейтыкъуэ тӏуащӏэри зыкъомым гукъеуэ яӏэт зыщӏэжхэм. Мыр адыгэ лъэпкъым и узыщыгугъын цӏыхухэр здыхэкӏуэда, мыр пщыуэ уэркъыу иӏэр цӏыху щищхьэм, щиплӏхэм нэсын ар тэмэму бжыгъэр зыми ищӏэкъым, ауэ дзэпщхэр мыбдеж зэхуэсауэ жэщым къаухъуреихь сабми, моткӏэ топыр, мис мо Балъкъ псыхъуэм къытрагъэувэщ абыми Марьинскэм. Мыткӏэ къэзакъи, къалмыкъи, емынэи, тэлои яӏэр псори зэхуахусщ абыми мин бжыгъэкӏэ дзэр зэхуэсри, ӏэщэр вгъэтӏылъ, зыфт жари хуаӏуэхуа пщэдджыжьым. Арати, Урыс-Кавказ зауэм и тхыдэм зы щӏыпӏи къыхэщкъым адыгэм ӏэщэ иӏыгъыу, е мыуӏэгъэ хьэлъэу, е зыгуэру гъэру зитауэ. Хъункъым жари, зауэ яублэщ абыми, шэджагъуэ хухукӏэ топкӏэ къыхэуурэ мыбдеж зыри къелакъым. Аращи, хэкӏыпӏэ имыӏэу мис апхуэдэу лӏыгъэ зэрахьэу апхуэдэу хэкӏуэдащи, абы пщӏэ яхуэтщӏын хуейщ. Иджы цӏыхухэр зэхуэсурэ къазэрыгурыӏуэм хуэдэу мис мыбдеж псыхъуэм дыхьурэ Балъкъыпсыр йожэх мобдей. Мывэ къыдахыурэ зытралъхьа пщӏэрэ, самэу зытралъхьа. Ар куэд щӏа. Илъэс къэс зэхуэсыхукӏэ ехыурэ къыдахрэ зытралъхьэти, мывэ самэшхуэ хъуащ абдей. Зыгъэ Црым Руслан мо хъуреищу къэдвгъэӏылъ мыр жери, самэр хъуреищу дгъэӏылъа. Арати, итӏанэгъи аргуэру мывэхэр нэхъыбэ хъуат, блы дывгъэщӏ жери блы тщӏащ. Иджы а мывэ хъурейуэ мыуэду сатыру дгъэӏылъам сэри си нэм къыфӏэнащ абы зыгуэр утыкум итыну зыгуэр зэрыхуримыкъур, мо зыгуэр къикӏыу, псалъэм щхьэкӏэ, мы мыстыр нэгъэса хъун щхьа. Арати, мис мы лэжьыгъэр сигу къэкӏащ, мыбы и цӏэр Псэлъагъуэ. Мыр мыбдеж хэкӏуэдахэм дуней хъуэжыр, ажалыр зы гужьеигъуэу, гузэвэгъуэ гуэру къащыхъутэ. Абы ахэр абы зэреплъыр дуней хъуэжу апхуэдэт. Зы дунейм икӏыу адрейм ӏэпхъуэнурати, тыншу я псэр ята. Иджы мис мыбы и кӏуэцӏым къиха, мис мы флъагъу мыстыр къихар псэр щыхэкӏым де щӏэныгъэ, дин щӏэныгъэ, сэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэхэм къызэрыжиӏэмкӏэ зы зэвыпӏэ гуэр, зы тоннель гуэр йокӏ псэр. Йокӏри хьэршым йохьэж. Иджы мыхэр а зэвыпӏэм икӏыу аткӏэ нэхъ лъагэу ӏэтауэ, нэхъ бгъуэ хъуу, и щӏыбагъымкӏи гъуанэ иӏэу ар йокӏыжри, мыбы икӏри тоннелым и лъабжьэм кӏуакъым, щӏыкъатиблым щӏэмыхьу хьэршым зэрихьэжам и схемуращ мыбы хэкӏуэдахэр. Хьэрыпыбзэкӏэ жыпӏэмэ, шэхьиду хэкӏуэдащ жыпӏэнура, дин и лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ. Лӏыгъэ зэрахьэу мис апхуэдэу хэкӏуэдащи, мис мыуэдэ лэжьыгъэ ара мыбы къикӏыр. Мыр метрищ мэхъу, гранит мывэм къыхэщӏыкӏа, ӏуащхьэмахуэ лъапэ де мысты тоних тесхащ абы мывэу, ар зэрыфлъагъум хуэдэу щӏын щхьэкӏэ. Нэхъ ину. Мис мы и щӏыфэр, а гъуанэ хуэдэм мыткӏэ и щӏыфэр мафӏэкӏэ тезгъэсыкӏыурэ мис апхуэдэу сщӏащ, мо ӏэр еӏусауэ умылъагъуу езыр-езыру псыхъуэ мывэм ещхь хъун щхьэкӏэ. Ауэ мыр мафӏэкӏэ сщӏауращ мис мы и щӏыбхэр. Апхуэдэ ӏэмали щыӏэщ, мафӏэкӏэ уелэжь мэхъу гранитым. Мис мыр и щӏыбагъ хуэдэращ, мис мыр аткӏэ икӏыу фолъагъу, мис мыуэдэу. Иджы мывэхэри, мыбдеж цӏыхум зыхуахьэсауэ щыта мывэхэри лъэныкъуэ едгъэзщ абыми, мы зытетыну мывэшхуи щӏэлъщ мыбы и щӏагъым. Фундамент амыскӏэ, цементкӏэ гъэжауэ зы ухуакӏуэ зы мыст зэрыщытын хуейм хуэдэу мыхъеину тщӏа. Итӏанэ мы мывэхэри зыщӏэткъуэжщ абыми, иримыкъухэри къыдэтшщ абыми, мис мы октябрым и тӏощӏ и пщӏым зэхуос мыбы илъэс къэс цӏыхури, ахэри къыщыкӏуам къакӏуэри, мы лэжьыгъэри абдей дгъэуври, къэкӏуа цӏыхухэм мис мы мывэ хъурей флъагъухэр ирикӏуу сатыру зытралъхьэжа. Аращи, мырикӏи цветок, мыст удз гъэгъа тралъхьэу, зыгуэрхэр мысту, къулыкъущӏэхэр псалъэу сыту апхуэдэу зыӏутха лэжьыгъэм. Мыр Мис апхуэдэу и адыгэ пасэрей мис а кӏурий жаӏэ, мыст жаӏэ, мыст мывэхэр кърагъэӏылъыкӏыу сыту, мис апхуэдэу щӏыкӏэхэм пэджэжу апхуэдэуращ мыр зэрысщӏар. Мо архаик мыст гуэрым езы мывэри апхуэдэу къыщӏыхэсхар аращ, мо зы бжыгъэ гуэрхэр иӏэу, зы мо мысту тӏэкӏу хэулъиикӏа хуэдэу жыпӏэн мысту, мывэ къабзэ цӏыкӏуу зыгуэру щымыту зы мыстуращ. Аращи, тщӏащ, дгъэуващ, зэӏутхащ. Цӏыхухэми мыбы зыгуэр тептхэну, зыгуэр тедгъатхэ жаӏэурэ апхуэдэ псалъи жаӏащ, ауэ сэ си гугъэмкӏэ мыбы хьэрф гуэрхэр хыхьа нэужькӏэ лэжьыгъэр гупсысэр зэтрикъутэну къысщохъу, ауэ аткӏэ езы лэжьыгъэ дыдэм бгъэдэмыту мыкӏэ лъэныкъуэ ирагъэзу зыгуэр ӏуэхур зытеухуар ятхыну зыри зэран щыӏэм хъунущ птхын. Ауэ сэ къыслъысу мурад сщӏынури, мыр сщӏыщ абыми, къуажэм тыгъэ еста, тыгъэ хуэсщӏауращ мыр. Аращ мыр а ӏуэхум теухуауэ фэеплъщ. Иджы Псыхъурей къуажэ дей щытщи, илъэс къэс цӏыхухэр макӏуэ. Иджы мыр жыӏэпхъэр зыщӏа, мыр си ныбжьэгъу щӏалэ, мыр мурадыр гъэпса хъуа нэужькӏэ, тхьэ ӏуэху сэ ари. Мэзкуу сыкӏуэу кхъухьлъатэм школым къыддеджа ди хьэблэм щыщ Хъуэкъуэн Арсен жари, щӏалэ хъарзынэ Мэзкуу дэсщ, ухуакӏуэу, бизнесмену апхуэдэуи. Мыуэдэу езыр къызэупщӏат, гукъеуэ зыгуэр уиӏэ, лэжьыгъэ гуэр пщӏыну, сытыну, мысту жери, мис мыр езгъэлъагъури, абы текӏуэдэн мылъкур сэ уэстынщи, гъэзащӏэ жери, илъэсым и кӏуэцӏкӏэ дгъэзэщӏа. Ара? Тхьэм фӏыр къыхуищӏэ. Абы фӏигъэкӏакъым. Фӏыщӏэ хуэфащэщ а щӏалэми. Мис апхуэдэ цӏыхуи диӏэщ гъэщӏэгъуэну. Мы фэеплъыр утыку исхьам хуэдэ 1172 илъэсым мыпхуэдэ гупу зыхуэсхьауэ апхуэдэ ящӏа зыгуэрт. Мывэхэр тралъхьэ, уэри зэрыжыпӏам хуэдэ. Видеохэри си архивым итти, ахэри утыку исхьа хъуащ. Мы видеохэр Молэ видео сайтым ит, фыхуеймэ абдеи псоми феплъыфынущ, федэӏуэфынущ. Апхуэдэ видеохэр ит Молэ видео сайтым. Мы видео кӏэлъыкӏуэ видеоми къыхэсха, Шыбзыхъуэ Арсенми и лэжьыгъэм къыхэсхауэ зы видеот, абы и Тхьэразы пыхъу макъамэри Къэбэрдокъуэ Мурат и макъамэт. Мыбы ахъшэкӏэ къыбдэӏэпыкъуа гъуэгум, зы гъуэгум мыст ищӏа цӏэ хэт жыпӏат аргуэру ар жыпӏэмэ? Хъуэкъуэн Арсен. Хъуэкъуэн. Хъуэкъуэн Арсен, нтӏэ. Хъуэкъуэн Арсен, Тхьэм жиӏэм тэрэзу дахэу жезыфащ и унагъуэцӏэр пхэнжу хезмыщӏыкӏыу. Сэ си цӏэкӏэ Молэ видео напӏалъэм къыбгъэдэкӏыу Тхьэразэ пхузоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэ мыпхуэдэ ӏуэхухэм ахъшэкӏэ къыбдэӏэпыкъу хэт ирехъу, псоми Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Арсен, иджыри ухуеймэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэхэр артым техуэн хуейщ жыпӏащ уэри. Адрейхэм я ахъшэкӏэ нэхъ лъапӏэ мэхъу, хъункӏэ мэхъу, иужькӏэ нэхъ тынш тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищым ящӏынур зы тхьэмахуэкӏэ ящӏынкӏэ мэхъу. Сытми, нэхъ рейтинг ин хъункӏэ мэхъу, ауэ мыпхуэдэ гъуэзэджэм яужь ит цӏыхухэр мыпхуэдэ фэеплъ утыку илъхьэнумэ, мыпхуэдэ гупсысэ куухэр хэлъын иӏэн хуейщ хуэдэ зыгуэр жыпӏащ. Мыбы хэлъхьэну зыгуэр къэнауэ пӏэрэ? Мыр сэркӏэ щапхъэу, гупсысэу дыкъащтэн хуейуэ зыгуэрщи, мыбы теухуауэ аргуэру уи гупсысэр сыноупщӏыну сыхуейщ, Арсен. Жыпӏэну зыгуэр къэнауэ пӏэрэ абы елъытауэ? Уэ си гугъэмкӏэ мыбы теухуауэ гупсысэхэр и нэхъыбэр къэтӏуэтам, ауэ зыгуэркӏэ мыбы къытридза зыкъом ди цӏыхугъи дымыцӏыхуи упщӏэ гуэрхэри кърагъэхьауэ, абыхэм я упщӏэхэм жэуап гуэр зэрыхъукӏэ еттынщ. Мыбы иджыри зы мыст мы ӏуэхум теухуауэ. Иджы мы дэ дызытепсэлъыхьа псэ жыгхэр, мы Къайтыкъуэ тӏуащӏэм и фэеплъыр, псэлъагъуэр, ахэр зытеухуар Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэдара. Псэ жыгыр хэкӏуэдахэм ей, Къайтыкъуэ тӏуащӏэр а щӏыпӏэм де а махуэм хэкӏуэдахэм ей лӏыгъэ зэрахьэу. Ар абы ейщи, мы ӏуэхугъуэр ӏуэху къэсыхукӏэ зы гупсысэ щхьэхуэ иӏэу абы теухуауэ мис ар и купщӏэр, и мыхьэнэр къикӏыу ара сэ зи ӏуэху зесхуар. Иджы мыбы иджыри Урыс-Кавказ зауэм кърикӏуар Истамбылакӏуэ. Нобэ къыздэсым зауэм хэкӏуэдар хэкӏуадэри ӏуэхур зэфӏэкӏат. Ягъеижри абы я ӏуэхур зэрыхъун хъуащ. Ауэ мы нобэ дэ дызэрытыр, мис уэ иджыпсту Анкара удэсу, сэ Налшыч сыдэсу дыщӏызэпсалъэр Истамбылакӏуэм и зэран. Ари нобэ къэса ӏуэху илъэсищэрэ щэныкъуэм нэхъыбэ мэхъу йокӏуэкӏ а Истамбылакӏуэр. Гъэзэщӏа хъуа. Иджы а ӏуэхум гулъытэ гуэр игъуэтын хуейщ. Гулъытэ игъуэтын щхьэкӏэ абы зы символ гуэр къыхуэбгупсысын хуейщ. А ӏуэхур къигъэлъагъуэу мы псалъэм щхьэкӏэ мы Урыс-Кавказ зауэм зэрекӏуэкӏами, мы Истамбылакӏуэ абы кърикӏуами, тхыдэм хэткъым абы хуэдэ гуэр ӏуэхугъуэ, зы лъэпкъ гуэр и щхьэ кърикӏуауэ. Сэ сщӏэкъым, зыгуэрым ищӏу щытмэ жреӏэ. Ауэ сэ си щхьэкӏэ сщӏэкъым. Иджы сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, абы хуэгъэза фэеплъхэри щхьэхуэу щытын хуейщ. Мыдрей лъэпкъхэм я щхьэ кърикӏуа гуауэхэм щхьэщыкӏыу гуауэшхуэщ, ӏуэхушхуэщ мыдэ ди лъэпкъым и щхьэ кърикӏуа. Ар зэрыщхьэщыкӏым хуэдэу ди фэеплъхэри щхьэщыкӏыу щытын хуейщ. Мы ӏуэхухэр къигъэлъагъуэу, гу лъигъатэу. Аращи, мы Истамбылакӏуэм сэ къыхуэзгупсысар мис мы хы ӏуфэм де Кавказымкӏэ шур щыту, Тырку лъэныкъуэмкӏэ Анадолэ хы ӏуфэм де анэмрэ сабийхэмрэ нануитӏыр и гъусэу щыту, мис мы мывэ бгылъэхэм Шачэ де, Сочи де псалъэм щхьэкӏэ мывэ щыӏа, зыгуэр щыӏамэ, мывэ зытеупӏэщӏыкӏыурэ мис ауэдурэ къыгуокӏ абы бгыхьэр. Абы ещхьу щытщ мыри шур Тыркумкӏэ плъэуэ хэкум къина анэмрэ нанухэмрэ Кавказымкӏэ къаплъу мы унагъуэ зыкӏэрыча хъуам цӏыхум я щхьэ кърикӏуар мис апхуэдэу ар абы уригъэгупсысу мыр къысхуэкӏуауращ. Шур псалъэм щхьэкӏэ япэ дыдэ зэхьэзехуэ Урыс-Кавказ зауэм теухуауэ щекӏуэкӏам щыгъуэ згъэлъэгъуауэ щытащ. Ар илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ япэ. Шур и закъуэу. Итӏанэ минитӏрэ и гъэм Македонием, Македония жаӏэ фыдекӏэ. Абы сыкӏуэт симпозиуми Истамбыл си бысымыр Ахмет Озел Пщакъуэ сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ, псоми хъарзынэу фцӏыху хъун, Истамбыл дэс. Абы деж сыздэщыӏэри, абы си тхылъ ӏуэхухэри къыздэӏэпыкъут, абы сызэрыкӏуэнуи. Мыуэду сигъэлъэгъуащ хы ӏуфэм дей, псалъэм щхьэкӏэ, Кифкен хуэдэ, нэгъуэщӏ истамбылакӏуэхэр здекӏуэлӏар, я кхъэжьхэр здэщытхэр, сытхэр. Мис мыуэдэ щӏыпӏэхэр диӏэзи, абы зыгуэр къыхуэбгупсысамэ, зыгуэр дгъувынт, сыт дегупсысынт, зэрытщӏынум ахэр жери. Апхуэдэу ахэр къызжиӏэ, сигъэлъагъу щӏыпӏэхэри, а гупсысэр си щхьэм илъу сыкӏуащ абы тхьэмахуитӏкӏэ симпозиум лэжьыгъэ сщӏын хуейр яхуэсщӏри, сигу къэкӏар мис мы анэмрэ мы дзэдзур и гъусэу, нанур и гъусэуи. Арати, ауэ мис мыуэдэ теплъэ иӏакъым абы. Абы зэкӏэ реалу апхуэдэу сигу къэкӏар. Ауэ итӏанэ мо шури сигу къэкӏыжщ абыми, мы анэм и теплъэр мис мыуэдэ мывэ зытеупӏэщӏыкӏым хуэдэ игъуэтри, мис мы ӏуэхур мис мыуэду щӏа хъуауэра. Аращ мыр къызэрысхуэкӏуар. Иджы псалъэм щхьэкӏэ мо Тырку лъэныкъуэмкӏэ щытын хуейм уеплъмэ, езы мывэ зытеупӏэщӏыкӏымрэ и лъабжьэм мывэ зытетымрэ зэмыщхьу щытщ. Ар а щӏыпӏэм зэрихамэр плъагъуу. Щымыщу зыгуэру щытщ. Ар иджы сурэт щӏыным и бзэм теухуауэ и ӏэмалхэм щыщ зыуращ ар. Мыбы зэрыщымыщыр къэбгъэлъагъуэу. Иджы мыбы нэпэ яӏэу сыту зыгуэру щӏэзмыщӏыр мыбы хэкӏуэда къомым, мы истамбылакӏуэ зи щхьэ кърикӏуа къомым, цӏыху къэси зы теплъэ гуэр иӏэщ абы. Ар зыгуэрым и теплъэ пщӏыуэ щытмэ, а цӏыхум а пщӏам закъуэм ей мэхъу. И бжыгъэр занщӏэу мащӏэ ещӏ, зы унагъуэ гуэрым и щхьэ ирикӏуа хуэдэу къыпщыхъунущ. Ауэ мыхуэдэ щӏыкӏэм нэхъ убгъуауэ, нэхъ куэду урегъэгупсыс. Мыр зы ӏуэху цӏыкӏуу зэрыщымытыр. Итӏанэ мыхьэр ину щытын хуейщ. Псалъэм щхьэкӏэ шур метрэ тӏощӏрэ пщӏырэ, анэр метрэ тӏощӏрэ тхурэ. Мыбы я кӏуэцӏхэр, мысту кӏуэцӏыр нэщӏышхуэ мэхъури, ар музей хуэдэу Истамбылакӏуэм, Урыс-Кавказ зауэм теухуауэ музейуэ мис мы зэрыплъагъум хуэдэу дэкӏуеипӏэр кӏэрыту, дэкӏуейуэ абы сурэтхэр, документхэр, сытхэр мы ӏуэхухэм теухуауэ фӏэлъу апхуэдэу мис мы ищхьэкӏэм нэс удэкӏуейуэ, мыбдеж щхьэгъубжэ гуэрхэр иӏэу удэплъу сыту щытынущ. Иджы мыбы шум и кӏуэцӏым де анэр итынущ метрищ хъууэ. Мыр жыӏэпхъэщ, мы шум де ущытым анэр плъагъунукъым, мыбы хы фӏыцӏэр, Ахьыныр я зэхуакущи, плъагъуу щытынукъым ар. Ауэ мы къекӏуэкӏыр къыбгуригъаӏуэу мис мыуэду адрыщӏ, мис мыхуэдэ анэм и фэеплъыр щытщ, мыбыкӏэ шур щытщ и сурэтыр. Анэм и кӏуэцӏым апхуэдабзэу шу сурэтыр метрищ хъуу итынущ. Абы икӏи къыбгуригъаӏуэу мис мы Кавказымкӏэ мис мыуэду мыр щытщи, мис мыхэр хы фӏыцӏэр я зэхуакуу, мы унагъуэ, мы лъэпкъыр зыкӏэщӏэчауэ мис апхуэдэу къигъэлъагъуэу апхуэдэу щытынуращ мыр. Икӏи и кӏуэцӏыр музейуэ тӏумкӏи. Мыр жыӏэпхъэщ, мыр 2020 гъэм академие, сурэтыщӏ академием Мэзкуу, мис мы Къардэн Шемякин жари сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ диӏэщ дэ, пщӏэшхуэ иӏэу Урысейм. Абы и захуигъазэщ абыми, мыбы и лэжьыгъэм феплъ жери, академием сшэри згъэлъэгъуати, ӏэгуауэкӏэ ирагъэблэгъащ пщӏэрэ, абы еплъахэм мыр иджы Урысейм и сурэтыщӏ нэхъыщхьэхэращ абы хэсыр. Нэхъ цӏэрыӏуэ, нэхъыщхьэ академик ахэращ. Арати, ягу ирихьа, ӏэгу тхуеуа. Академием сэри сигу къэмыкӏыу сыхагъэхьэ зэбми, мис мы Истамбылакӏуэ фэеплъыра, мыбы къехьэкӏ-нехьэкӏ зыри иӏэтэкъым. Мыр яжетӏащ, мыр зытеухуар мыра, мис Урысейм адыгэ къыщизэум щыгъуэ, мис мыуэдиз цӏыхур зытриукӏа, къэнар мис мыуэду Османым ирихуащ. Иджы абы пщӏыкӏэ нэхъыбэ щопсэу, мыбдей Кавказым къинам нэхърэ мис мыуэду лъэпкъыр зыкӏэрыча зэрыхъуам теухуа фэеплъщ мы жытӏэри, аращ абы и цӏэри. Абы щхьэкӏэ къэнаӏым. Артым и лъэныкъуэкӏэ, гъуазджэм и лъэныкъуэкӏэ еплъурат ахэри, гъуэгу игъуэтащ лэжьыгъэм. Ара, мыр иджы псалъэм щхьэкӏэ Гордин Яков, Петербург дэсщ ар мысту, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ, мис а Шемякин Къардэным, адэкӏэ Александр Сокуров, мис фильм директор, мис а фильмхэр лъэщу тезыхы дунейм цӏэрыӏуэ. А щым тхылъ ятхри, Урысейм и тхьэмадэм зыхуагъэза. Ар иджы зэрыхъукӏэ ӏэрыгъэхьэнуращ, мис мы фэеплъыр гъэувын хуейуэ, мы адыгэм я щхьэм кърикӏуар зыгуэркӏэ гъэзэкӏуэжын хуей, гъэзэщӏэжын хуейщ, абы и зы ӏыхьэу мис мы фэеплъыр гъэувын хуейщ жаӏэу кӏэщӏу аращ тхылъ тхам къикӏыр яӏэщӏэдзыжауэ, ар иджы мыбы и тетым ӏэрагъэхьэну апхуэдэ мысти ӏуэхуи къокӏуэкӏ. Зы Истамбылкӏи, Тыркумкӏи зы щӏэупщӏэ гуэрхэр иӏащ мыбы, ауэ нобэ утепсэлъыхьыну зы щӏыпӏэ нэсауэ щыткъым. Сшэри згъэлъэгъуауэ щытащ, презентацие сщӏащ Истамбыл, Баларбаши хасэм, итӏанэ Дузджэ, а Осман дыдэу сишэ зэбми, абдей телевизионым дытепсэлъыхьа, къэдгъэлъэгъуа. Аращ, мыр икӏи мы ӏуэху нобэ ящӏа фэеплъхэм ещхькъым мыри. Зытеухуа ӏуэхур адрейхэм я ӏуэхум зэремыщхьым ещхьу, мыри фэеплъ щхьэхуэу щытси. Тхьэ ӏуэху зыгуэркӏэ къыдэхъулӏэмэ, фӏы дыдэ къыдэмыхъулӏэу щытми, мыр мыбы и щӏыкӏэр зэрыфлъагъур щытым уэдэу, мис апхуэдэу мы мыстхьэр, сурэтхэр тщӏащ пщӏэрэ. Ямыгъэуву щытми, мыр мэлажьэ, и гупсысэр мэлажьэ. Мы зылъагъум а ину ящӏауэ щыту илъагъун игу къэкӏыну гупсысэри иджыпсту игу къокӏ мыр щилъагъум дей. Аращи, зыгуэркӏэ къэралым адыгэм зыхуигъазэу игъэуву щытмэ, езы къэралым декӏэ нэхъыфӏщ. Лъэпкъым и фӏыщӏэ гуэр къилэжьынщ икӏи я зыхэщӏыкӏыр зы щӏыпӏэ зэрынэсыр къигъэлъэгъуэн. Ара, ауэ сэ а къомым сегупсыскъым, сэ си къалэныр лэжьыгъэр сщӏыу ябгъэдэслъхьэнурази, ара сэ схузэфӏэкӏар нобэ къыздэсым. Гурыӏуэгъуэ, Арсен. Мыбы теухуауэ зы упщӏэ сигу къэкӏащ занщӏэу. Мыбы пэжу жытӏэнумэ, ди хасэм, ди цӏыхухэм пэлъэщыну зыгуэркъым мыр. Къэралым и унафэщӏхэм зыгуэркӏэ къыддэӏэпыкъун хуейуэ зыгуэрэ золъытэ сэ си цӏэкӏэмкӏэ. Тӏэкӏу политик ӏуэхумкӏэ ирехъу, тӏэкӏу ахъшэ ӏуэхумкӏэ ирехъу, зы лъэныкъуэмкӏэ щӏым мыбы трахьэщӏыну дэтхэнэ къалэми щӏыр къретыну хуэдэ. Тӏэкӏу къэралыр къыддэӏэпыкъун хуэдэ щытщ, ауэ мы ӏуэхур, мы гупсысэр утыку илъхьэфын щхьэкӏэ. Уэ зэрыжыпӏащ, фи лъэныкъуэми зыгуэрхэр иджыри щокӏуэкӏ, ауэ Тыркум щыӏэ хасэхэм, федерациехэм мыпхуэдэ адыгэ ӏуэхум, лъэпкъ ӏуэхум яужь ит гупхэм, федерациехэм сыт ӏуэху ящӏыфыну мы ӏуэхур утыку илъхьэн щхьэкӏэ? Ахэм хуэдгъэзэну хуэдэ Мыр хъумэ мыпхуэдэ сэбэп фыхъуфынс, фыкъакӏуэ, зэгъусэу мы тщӏынс хуэдэ хуэдгъазэу зыгуэр жытӏэфыну, жытӏэфын. Сэ псалъэм щхьэкӏэ мыбы теухуауэ зэрыжысӏащи, Истамбыл презентацие сщӏауэ щытащ Баларбаши хасэм сынакӏуэри абы. Итӏанэ абы иужькӏэ мыстым Самсун къалэм абы и тхьэмадэр адыгэ щӏалэт абы щыгъуэ, Лӏышэхэ ящыщуи, абы зэрахабзэу зы махуэ зы къалэ гуэр щызэхуос адыгэхэри, абдей майм и 31 щрагъэкӏуэкӏ. А гъэм Самсун здекӏуэкӏри, абы кӏуахэм хасэм ягъусэу сыкӏу, мис мы Умит, Думэн Умит сымэ ягъусэу сыкӏуэщ абыми, Истамбыл икӏахэм ягъусэу сыкӏуэри, Яшар Ногай сишэри. Ахэр абы естауэ щытащ абдей тхьэмадэхэм ягъусэу къащыбгъэдыхьам щыгъуэ, ахэр езгъэлъэгъуа, сэ сыплъыхъуэжынщ. Сыт жери, ауэ пщӏэӏым, абдей зыкъоми и гъусэти, хуиту тепсэлъыхьыфыну зыгуэртэкъым абдей. Ауэ сэ зэи хъыбар зэхэсхыжаӏым. Сэ схузэфӏэкӏыр арати сщӏащ. Нэгъуэщӏ ахэр сэ мы зэрыпхырыгъэкӏын хуей политикэ сытхэр апхуэдэу хэсщӏыкӏыу щыткъым. Уэ гъуэзэджэм теухуауэ уи лэжьыгъэр утыку итлъхьащ. Арсен, упщӏитӏ къэкӏуащ, ар сыноупщӏынущ, ауэ мыбдейм сэри сэ си цӏэкӏэ зыгуэр тезгъуэну сыхуейщ. Щапхъэ уестурэ мыпхуэдэ зыгуэр ныги ди лъэпкъохэ хэхэсым щыпсэу, хэхэсым щыпсэу, Тыркум щыпсэу, адыгэхэм япэуэ адрей къэралым еплъ, Америка ирехъу, Израиль ирехъу, къэралхэм Иорданым ирехъу, щапхъэ еустырэ. Мыр зы телефонщ. Мыр даурэ лэжьэну, мо ныпри езгъэлъагъунси. Мы телефоныр даурэ лэжьэну, и техник ӏуэхур даурэ хъунуи, и ӏэмэпсымэр даурэ хъунуми, и гъуэзэджэмкӏэ мис Арсен игъуэта хъуащ. Мыбы и пкъыр, мыбы и планыр, и прожер, продектыр, техник ӏуэхур Арсен щапхъэу зыгуэр утыку ирилъхьащ. Мы телефон хуэдэ зыгуэр утыку ирилъхьащ. Ауэ мы телефоныр фабрик ӏуэхум кӏэдыщӏу цӏыхухэм ягъэсэбэпыну хуэдэ щӏынри дэращ. Аращи, ди федерацием, ди хасэм сыхуэзгъэзэну сыхуейщ мыбдейм. Мис мыпхуэдэ и пкъыр, и гупсысэр, и мыхьэнэр фэри фызыпхауэ зы фэеплъ гупсысэ щыӏэщи, а маржэ дыхъун, а маржэ жызоӏэ. Мыхэм теухуауэ къэрал бизнесхэм, къэрал президентхэм, культурэ министрэм сытми, къалэ министрэ ирехъу, район сытми дызытепсэлъыхьурэ мыбы зы гъуэгу тедгъэувэн хуейуэ сызолъытэ. Ди ахъшэр, ди къарур гугъущ, аращи, мыпхуэдэ ӏуэхухэр тщӏыну гугъущ ди хасэмрэ, ауэ къэралым и къарум щӏэту зыгуэрщи, фыкъыддэӏэпыкъу жызоӏэ. Арсен, упщӏитӏ къэкӏуащ жесӏати, ахэр сыноупщӏыну сыхуейщ. Адыгэбзэ тхахэм щхьэкӏэ занщӏэу Къайсэр къалэм кӏэдыкӏуэ Ерхан ӏуэхущ кърикӏащ, иужькӏэ Адэжэ Бюлент Арсен дауэ щыт си къуэш жиӏэу еупщӏащ, ӏуэхущ кърихащ. Бюлент, фэ дауэ щыт? Дюзджэ къалэ щыпсэу ди Узуняйла щыщу Алишан Анзорей цӏыкӏу къуажэ щыщу. Алишан тэрмэш ищӏауэ щытащ Дюзджэ телевизионымкӏэ зыщыпсалъэм. Куэду Алишан тэрмэш ищӏащ. Алишани еупщӏар арат, мы хы Фӏыцӏэ ӏуфэм лъэныкъуитӏым ящӏыну хуэдэ зы гупсысэ яӏэт, прожект яӏэти, абы елъытауэ зыгуэр хъуауэ пӏэрэ жиӏэу еупщӏащ, абы и жэуапри епта хъуащ. Аслъэнбек Мырзэ, Мырзэ Налшык къалэм итхащ мыр. Абдей тӏэкӏу Ади Абазэ хуэдэ и гъурщӏэм де итха зыгуэрщ мыр. Лъабжьэ зиӏэ лъэпкъыр тыншу пхуэгъэкӏуэдыфынкъым. Лъабжьэ зиӏэ лъэпкъыр тыншу бгъэкӏуэдыфынкъым хуэдэ жиӏащ. Мэрзей Аслъэн за. Нтӏэ, Мэрзей, Мэрзей, нтӏэ. Ар урысыбзэкӏэ и унэцӏэ тетхази аращ. Мэрзей. Щӏэныгъэлӏ, тхыдэтх, цӏэрыӏуэ, щэджащэ. Нтӏэ, нтӏэ, дызэроцӏыхур программэ тщӏат зэгъусэу, ӏуэхус, си ӏуэхус гуапэри изох езым. Думэн Умит мыбдей тыркубзэ итхащ, кӏэлъыкӏуэу адыгэбзэ аргуэр итхащ. ӏуэхус гуапэ, жи, Израиль, Иордан, нэмыцым, Германым мы псэжыгым, мы гуащӏэщ махуэм и теухуауэ фэеплъым ящӏыну хуэдэ абы щыӏэ лъэпкъыфӏхэмрэ яуэршэрат, ячэнджэщат, жи. Мы ӏуэхум теухуауэ зыгуэр къэхъуа пӏэрэ? Нэхъ хъыбар мысту хъыбарыфӏу къекӏуэкӏа хъуа зыгуэр щыӏэу пӏэрэ жиӏэу еупщӏащ. Иджырей мы махуэм апхуэдэ дызэпсэлъыфаӏым, дычэнджэщафаӏым, уэршэрыфаӏыми, абы щхьэкӏэ сыноупщӏу итхащ Думэн Умит. Мыбы хэплъхьэну зыгуэр уи жэуапри тӏэкӏу ипэ уептащ ауэ. Сыноупщӏынщ, Иордан, Израиль, нэмыцэм щхьэкӏэ зэужь уита псэжыг иӏэ ӏуэхурат. Умит, щыгъуазэщ мы а быстым зы мазэкӏэ гъуэгу сытетауэ щытащ а фэеплъыр Карталым щызэӏутхым щыгъуэ тхьэмахуэ дэкӏым Самсуни сыкӏуэн хуейти, а тхьэмахуэр абдей Истамбыл хьэулейуэ сыдэмыту, Израилым, Иорданием сыкӏуэри, ахэр зыхуэзгъэхъури къэзгъэзэжри Самсун дыкӏуауэ щытащ. Абы Умит и гъусэу сыкъикӏыжри, Умит мыкӏэ сыкъригъэтӏысхьэри, адэкӏэ зыкъомым сыкӏуауэ щытащ абы Санкт-Петербург сытам. Зы мазэкӏэ гъуэгу сытетащ а лъэхъэнэм. Умит си бысымар абдей. Аращи щыгъуазэщ абы. Хьэуэ, зыри кърикӏуакъым Умит. Зэкӏэ а зэрыжысӏам хуэдэу тхьэмадэхэм захъуэжри, мэткӏэ къытеувэхэм ӏуэху пэжым ухуеймэ, ӏуэху куэди ялэжьын хуей мэхъу. Махуэ къэс моткӏэ бзэр хокӏуэдэж, моткӏэ Сирие, моткӏэ зауэ, моткӏэ банэ, моткӏэ мыстщи. Махуэ къэс проблемэ. Зыгуэрхэр щӏэн хуей мэхъури, ахэри хуэмыхуу зыгуэркъым, ауэ зэкӏэ зыхуэхъуакъым апхуэдэу мыстыр. Деплъын адэкӏи. Дыщӏытепсэлъыхьыр ара зыгуэрым зыхихынзи зыгуэр ищӏэнщ жыдори. Тхьэм жиӏэм. Къайсэр къалэми ди шыпхъу Нэшэ итхащ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ ди нэхъыжьыфӏ жиӏэу итхащ. Тыркубзэ тхауэ тхьэразы пхухъу жаӏэу, ди гуапэ хъуащ жаӏэу къатхахэри щыӏэщ, ауэ ахэр моуэ псынщӏэу блэзгъэкӏа хъуащ. Ди упщӏэхэр, ди нэтыным еплъхэм я упщӏэхэр мыпхуэдэщ, Арсен. Ди программэр, ди нэтыныр дыухынщ хуэм-хуэмурэ, ауэ дымыух ипэ нэхъ жыпӏэну уи гум къэнауэ, мыри жесӏасэрэт хуэдэ зыгуэрхэр къэнамэ, мы нэтыным еплъхэм хуэзэуэ жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ, ахэри жыпӏэмэ си гуапэ хъунущ, Арсен. Еблагъэ. Тхьэразэ ухъу. Мыбы жыпӏэу нобэ лъэпкъ ущыхъукӏэ, лъэпкъыр зыгъэлъэпкъыр и бзэрази. Мы нетӏэ флъэгъуа дызытепсэлъыхьахэр псори къэзыгъэщӏыр адыгэбзэкӏэ ущыгупсысэм де аращ ар. А гупсысэм къыхэкӏ, адыгэбзэм къыхэкӏкӏэ зэщӏа хъуура. Мы флъэгъуа псэжыгри, а Къейтыкъуэ тӏуащӏэри, мы Истамбылакӏуэри. Нэгъуэщӏ бзэкӏэ сыгупсысу щытамэ, тобэ ирехъу. Ахэр къысхуэмыкӏуэнт. Ауэ аращи, мы мыткӏи, мы хэкумкӏи, аткӏэ адрыщӏи, Анадолэ, Тыркумкӏэ, нэгъуэщӏ къэралми иджыпсту ӏейуэ ди нэгу щӏокӏ бзэр зэрыхэкӏуадэр, бзэр зэраӏэщӏэхур цӏыхум. Щӏэблэм бзэр ӏейуэ яӏэщӏокӏ. Бзэр димыӏэмэ, лъэпкъри щыӏэжынукъым. Мис абы куэду делэжьын хуейуэ къысщохъу. Арази зэрыхъукӏэ ар япэ идгъэщын хуей. Ар лъэпкъым теухуауэ. Нэгъуэщӏ ӏуэху ӏэджэ щыӏэщ, ауэ дэ иджыпсту лъэпкъыра зи ӏуэху зетхуэу дыщӏэпсалъэри. Дакъикъэ къэс жыхуиӏэм хуэдэу, псалъэ жытӏыху къэс дегупсысу, мы псалъэр ди бзэкӏэ жысӏэм лъэпкъым и псэ хэслъхьэжынущ, хамэбзэкӏэ жысӏэу щытым лъэпкъым и псэр хокӏ жысӏэу сегупсысу апхуэдэурэ сыпсэум дауэ хъуну пӏэрэ жызоӏэ сэри. Фэ дауэ феплърэ? Арази, аращ сэ нэхъ нобэ нэхъ гукъеуэ сиӏэу сызытепсэлъыхьыну и кӏэм деж жысӏэну сызыхуейр арати, куэду дыхуэвгъэсакъым ди бзэм, тӏэщӏэкӏ хъунукъым. Ара къыдэдэӏуахэм Тхьэм фӏыр къахуищӏэ, уэри Левент Тхьэм пхущӏигъэхьэ, мыуэду ӏуэхухэр къыбоӏэтыф, утопсэлъыхьыф. Ари щхьэ закъуэу мыхэр зэбгъэпэщыну, ебгъэкӏуэкӏыну мыбдеж щылъкъым, мыбы зэмани къаруи зыкъоми токӏуадэри, псапэу Тхьэм къуитыж уи унагъуэкӏэ, уи благъэкӏэ, уи лъэпкъкӏэ фӏы куэд Тхьэм къыпхудигъакӏуэ мы блэжьам. Арази, мы псалъэм щхьэкӏэ дэ нобэ дызытепсэлъыхьахэр Урыс-Кавказ зауэм, Истамбылакӏуэм кърикӏуа лэжьыгъэращ. Абы нэмыщӏи нэгъуэщӏ лэжьыгъи долэжь. Псалъэм щхьэкӏэ иджыпсту Хьэгъундокъуэ Елмисхъан Францым цӏэрыӏуэу щыӏащ, абы лӏыгъэшхуэ зэрихьэу, абы Мыстхьэ зауэм Хьэстанэ лекӏэ жаӏэ госпиталь сымаджэщхэр игъэлажьэу сыту, зэи зыми пщӏэ имыгъуэта апхуэдэ, апхуэдэу пщӏэ иӏэу зи дыуэщӏ зи мыст екӏуэкӏар зэрыщӏалъхьар а зы цӏыхубз закъуэра Францым, къэралым. Абы и фэеплъи яужь ситщ, нэгъуэщӏ зыбжанэми ситщ, зыгуэркӏэ ахэр яфӏэгъэщӏэгъуэну щытмэ, итӏанэ зы зэман гуэр хэхауэ ахэми дахутепсэлъыхьынт. Нэхъ фэеплъ нэхъ тыншхэр, нэхъ мыуэдэ дыдэу гуауэм, мыст хэщӏыныгъэм емыпхауэ нэхъ тӏэкӏу ягухэр дгъэгушхуэжын, зэрыдгъэгъуэтыжын Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, Арсен, Тхьэразы пхухъу. Пэжу жызӏэнумэ, дэ зикӏ дызэхуэзакъым, ауэ уи хъыбархэр седжат, уи цӏэр зэхэсхат ипэм, ауэ мыпхуэдэ зэман къызэпту, мыпхуэдэ ухэтам щхьэкӏэ си сайтыр убгъэлъэпӏа хъуаси, абы елъытауэ Тхьэразы къыпхузоӏэ. Икъукӏэ си гуапэ хъуам, сэ си цӏэкӏэ жызоӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, сэ сызыгурыӏуамкӏэ, къакӏуэ ятхамкӏэ ди лъэпкъыхэм я гуапэ хъуащ. Тхьэм жиӏэм зыгуэрхэри зыхэтха duyurabildik Türkçe жезлынс мыбдей. Аращ, Арсен. Гурэ псэкӏэ Тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Арсен, нобэ къэсыхукӏэ лъэпкъым хуэблэжьам, къаруушхуэ зэрилъхьам папщӏэ фӏыщӏэшхуэ дыхуощӏ. Япэкӏэ утыку къилъхьэну лэжьыгъэ псори Тхьэм уигу илъ мы проект псоми Тхьэм къигъэхъулӏэ жызоӏэ. Махуэфӏ дахэмкӏэ Тхьэм дысхуригъазэ жызоӏэ. Тхьэр арэзы къыпхухъу, Арсен. Тхьэм жиӏэ, уэри Тхьэм фӏыр къыпхуищӏэ, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ ди мурадыфӏхэр. Абы кӏэлъыкӏуэу мы нэтыным упщӏэхэр сэ тыркубзэ сытхат, ауэ мыпхуэдэ адыгэбзэ термэщ зыщӏам щхьэкӏэ Чылархэ Баяр уэри Тхьэр арэзы ухъу жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу мы ди нэтыным и лъабжьэм сурэтхэр утыку илъхьауэ и цӏэр сыгъупщэжащ, ауэ Арсен и къуэр къыбдэӏэпыкъуащ и унэм дей, абы Тхьэр арэзы къыпхухъу жызоӏэ. Аращ. Узыншэу фыщыткӏэ, Арсен. Тхьэм махуэфӏ дахэмкӏэ дысхуригъазэ. Тхьэм жиӏэ, нэху дыдэ фыкъикӏ а псори. Ди лъэпкъыу дишэхэ Налшык къалэ, Налшык партым дэт Псэ жыг фэеплъым теухуауэ мы фэеплъым утыку илъхьа ди нэхъыжьыфӏ Арсенрэ дыуэршэращ ныщхьэбэ. Тхьэм жиӏэм фэри фигу ирихьа къыщӏэкӏынщ дызытепсэлъыхьа мыстхэр ӏуэхухэр, зыщӏа ӏуэхухэм теухуауэ хъыбар фиӏа хъуащ. Аращ нобэ Налшык къалэ щыӏа мы фэеплъым теухуауэ дыуэршэращ, ауэ ди адыгэ лъэпкъым мыхьэнэ ириту мыпхуэдэ 91 ныгъэ 91 махуэм, щыгъуэ-щӏэжь махуэм организехэр, программхэр утыку иралъхьау иджыри зы фэеплъ диӏэщ хэкум. Хьэбэз районым, Шэрджэсым, Къэрэшей-Шэрджэсым, Хьэбэз районым япхауэ Хьэгъундыкъуей къуажэми мыпхуэдэ ди адыгэ лъэпкъым хуэзэуэ зыхуэзауэ фэеплъ щыӏэщи, Тхьэм жиӏэм бэрэжьей пщыхьэщхьэм мы фэеплъыр утыку ирилъхьа Хутэ Михаил, абы и къуэш нобэ абдей дэт музейм яужь ит Хутэ Аслъэн, абы и гъусэу Унэгъас Зэмрэт хэту бэрэжьей пщыхьэщхьэми программ нэтын щедгъэкӏуэкӏынущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ щедгъэкӏуэкӏыну мы нэтынми фыкъызогъэблагъэ. Ди Тыркум щыпсэу щӏалэгъуалэхэм лъэӏуахэт зы proje яӏэщ щыгъуэ-щӏэжь махуэм елъытауэ, абы теухуауэ видео къригъэхьат. Ахэр утыку илъхьэну сыхуейщ. Аращ, фи пщыхьэщхьэр фӏы ухъу, узыншэу фыщытхэ. Тхыдэм къэхъуахэр игъэкӏуэдым и щхьэусыгъуэр зыщигъэгъупщхэращ. Гууз мыужьыхыр зыщызыгъэгъупщэхэм дэӏэпыкъуэгъу уахэмыхъу, атӏэ гулъытэ ебгъэщӏыным яужь ит. Адыгэ лъапсэрыхымрэ лъэпкъ гъэкӏуэдымрэ зыщемыгъэгъупщэ. Уэ ӏэпэкӏэ щыӏагъэхэр пщыгъупщэмэ, тхыдэм зикӏуэдытых. Сыд хъункӏи ди гукъаохэр тщыгъупщэтэп, дигу илъытых. Урыс-адыгэ заом хэкӏодагъэхэм яшӏыгъо-шӏэжь мафэ зыщымыгъэгъупш. Тхыдэм къэхъуахэр Щӏалэгъуалэм уагъэӏущ.